Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтун убастабыллаах күөх экранынан көрөр сахабыт сирин олохтоохторо хас сассар дастан ытыллар саҥа күн биэриини бүгүн иилэн салаанытыахпыт Ньургана Ботуева. Уонна Микита Янитов үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн бэс ыйын 13 күнэ нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, үттээх сиргитин куттуҥ, остуолгутугар сэлэлии олороҥҥут саҥа күн биэриини көрөҥҥүт биһигини бииргэ олон диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ол курдук бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ бүгүн Олоҥхо ыһыаҕын көрсө хайаатар даҕаны ыалдьыттаах буолуохпут. Россияҕа сарсын бэс ыйын 14 күнүгэр истинньэҥ күнүн бэлиэтиэхтэрэ, ол туһунан эмиэ биһиэхэ тустаах ыалдьыттар кэлэн барыахтара. Сэрэдэҕэ буолар буоларын курдук биһиэхэ юрист сүбэтэ рубрикабытыгар Тихон Дормидонтов кэлэн ыалдьыттаҕа, онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыйытыыларгытын, эдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин хуруйалары хотун сөп. Дьиэҕэ күөх төлөнү гааһы киллэрии туһунан бүгүн биһиэхэ Тихон Дормидонтов кэлэн бу теманы толору сырдатыаҕа, онон ыйытыылаах эрэ буолларгыт, илдьиттээх эрэ буолларгыт биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ аһаҕас. Ленскэй оройуонун орто Наахара үбүлүйдээх 100 сыла бу тиэмэннэн эмиэ ырыа-тойук аргыстаах, сонуннаах биһиги ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ уонна Табыс ыччат фестивалын туһунан биэриилэр, сюжеттар эмиэ тахсыахтара. Онон биһигинниин икки чаас устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө хасырданан, билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырдалта чааска киин улуустарга 18 күнүһүн 25 градус этии буолуоҕа, Илин эҥэргэ сырдалтаҕа 18 күнүһүн 25 буолуоҕа. Хоҕор улуустарга сырдалта чааска 15 күнүһүн 22 градус итии буолуоҕа, Бүлүү умнаһынан 18 күнүһүн 28 градус итии буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан 17 1 арҕаа улуустарга хасыдалта чааска 15 күнүһүн хүрбэһэттэ. Халыман дигир улуустарыгар хасыдалта чааска 18 күнүһүн хүрбэбии градус итии буолуоҕа. Дьааҥыга 18 күнүһүн хүрбэ 3 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 18 күнүһүн эмиэ 18 градус итии буолуоҕа. Онтон Туймаадаҕа дьоллоох дьусу кураппытыгар хасыдалта чааска 9 градус сылаас, Салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хоҕуруулуу арҕааттан өкүүндэҕэ биир мүтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 23, 25 градус итии буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Сайыҥҥы саймаархай үтүө сарсыарданан, онон дьэ сайыҥҥы лааҥы күннэрбиттин биһиги хас биирдии үүнэр күнү туһалаахтык, астына дуоһуйа, чаҕылхайдык атаарарга дьулуһуохха, үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕаламмыттарынан, онтон Кыыс Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕа буолара баара-суоҕа аҕыс эрэ хонук хаалла, итиэннэ Азия оонньуулара ыытыллара эмиэ бу олох аҕыйах кэм хаалла. Онон хас биирдии күн умнуллубаттык, үтүө көдьүүстээхтик аастын. Бүгүн чэбэр күн, онон бука баргытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өҥөрүк куйаастар саҕаланнылар. Онон тустаахтык танна хазыргытар көрдөһөбүт. Билигин хасырдааҥы сонуннара көрүөххэйиҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бу сайын 4 тыһыынчаттан тахса студент үлэлээн үлүмнэһиэҕэ. Ол эбэтэр былырыыҥҥытааҕар икки бүк элбэх эдэр киһи сайыны туһалаахтык атаарыаҕа. Тыһыынчаттан тахса байыас социальнай эбийиэктэри тутуһуоҕа, суолу-ииһи оҥорсуоҕа. Тыа хаһаайыстыбатыгар 500-тэн тахса студент көмөлөһөн, оттоһуоҕа уонна күрүө тутуоҕа, сайылыктарга үлэлэһиэҕэ. Аны туран Камчаткаҕа уонна Сахалиҥҥа 250 ыччат тиийэн балык астаһыаҕа, студеннар өссө сайыҥҥы лааҕырдарга баһаатайдыллар. Маны таһынан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ тутар этэрээттэргэ кыттыһан үлэлээн эрэллэр. Эдэр ыччаты кытта вице-премьер Ольга Балабкина көрсөн студеннар этэрээттэрэ тэриллибитэ 65 сылынан эҕэрдэлээтэ, ситиһиилэри баҕарда. Көрсүһүүгэ тутар этэрээттэргэ үлэлээбит дьон кэлэн ыччаты алҕаатылар уонна махтал суруктарынан наҕараадаланнылар. Былырыыны быһа быйыл эмиэ биһиги молодежный десанттарынан үлэлээппит. Ол курдук эмиэ оттон Тыа сирин дьонун кыһалҕатын көрөр буолбут. Онно тиийиммит дьону көмөлөһө таарыйа хамсаныахпытын баҕарбыт. Пока, конечно, ахсааммыт кыра. Ол гынан баран онтукабытын тукаралаан маннык кэпсэтэммит элбэтэн иһиэхпит диэн үлэлиир баҕалаах оҕо элбэх. Биллэн турар, Дети Азии, онон улааны бу сервисный отрядтар иҥин судгородокка эмиэ элбэх оҕо үлэлии сылдьар. Билигин эмиэ субботник иҥ быһыытынан эмиэ тахсаммыт үлэлэһэ сылдьыбыт. Россия күнүгэр Дьокуускайга саҥа спорт комплекса дарыйдылар. 2000 квадратный метриттэн тахса иэннээх эбийиэккэ художественнай гимнастика, бокса уонна датын спорт көрүҥнэрин саалалара киирдилэр. Бэлиэтиир буоллахха элбэх хайысхалаах спорт киинин 10 ый иһигэр туттулар. Манна Азия оҕолор оонньууларыгар волейбол күрэҕэ ыытыллыаҕа, онтон балаҕан ыйыттан гимнастикаҕа оҕо спортивнай оскуолата олохтонуо. Бу спортзал Дьокуускай куорат мастер-планын урааҕынан тутулунна. Президеммит Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан. Инэн онтон бу спортзал 10 иһигэр тутулуп буолан рекорд буолла тутуу скороһынан. Бу спортзалга билигин Дети Азии оонньуу кэмигэр волейбол күрэхтиитэ Ол кэнниттэн манна бу залга художественная гимнастика специализируйса гыныаҕа. Биһиги үүнэн эрэр кыргыттарбыт манна художественная гимнастика дьарыктананнар, хайданнар үрдүк чыпчаалларга тиийиэхтэрин эрэнэ аһыныыбыт. Иккис этээһигэр бокса зала, уонна тренажерный зал бар. Бу зал детская юношеская спортивная школа курдук үлэлиэҕэ. Иннинэн бу Хайсар олохтоохторун, куорат олохтоохторун оҕолорун күүтэбит, дьарыктыырга бэлэммит. Уһук Илин уокуругар тыһыынча тиэргэн федеральнай барыл иитинэн республикаҕа алтаонтан тахса тэлгэһэни оҥордулар. Былырыын тустаах сылга федеральнай бюджеттэн 420 миллион солкуобайтан тахса үп тыырыллыбыта. Онтон быйыл барыта 14 тиэргэни тупсарар былаан турар. Арктикатааҕы культура уонна искусство судаарыстыбаннай института Нам улууһун олохтоохторугар гуманитарнай көмөнү тиксэрдэ. Институт үлэһиттэрэ уонна устудьуоннара халаантан эмсэҕэлээбиттэргэ холодильниктары уонна газовай плиткалары ылан туттардылар. Тустаах көмөнү олохтуурга үрдүк үөрэх кыһатын коллектива биир күннээх хамнаһын анаан наадалааҕы атыыластылар. Нам улууһун баһылыга Юрий Слепцов институт ректорын кытта көрсөн, бары үлэһиттэргэ уонна устудьуоннарга өйөбүллэрин иһин махтал тылларын биллэрдэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сырдык санаанан салайтаран бүгүҥҥү үмүтүтү сырдабытын көрсүөххэ уонна бүгүҥҥү күнү сөптөөхтүк торумнуурга, былаанныырга эһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буолуоҕа биһиги күннээҕи гороскоппут. Хой, бүгүн хайдах да түгэҥҥэ өйгөр күлүм гыммыт бастакы санааҕынан салайтар, элбэҕи, үгүһү толкуйдуур соччо табыгаһа суох. Били, сэттэ төгүл кээмэйдээн баран быс дииллэрэ бу сырыыга оруна суох. Оҕус, ылсыбыт дьыалаҥ эйиэхэ сөбө суоҕун, уустугун билиниэх тустааххын. Кыайтарбат дьыалаҕар бириэмэҕин халтайга атаарыаххын баҕарбат буоллаххына, кыбыстыбакка, кэмчиэрийбэккэ көмөтө көрдөс. Игирэлэр, сулустар билгэлииллэринэн бүгүн эйиэхэ дьикти хатыламмат түгэн тосхойуо. Бу ураты түгэни мүччү туппатаххына олоххор уларыйыылар күүтэллэр. Араак, ким эрэ эн быһыыгын-майгыгын сэмэлиэн сөп, онуоха дьээбэнэн-хообонон хардарарыҥ ордук. Бу күннэргэ болҕомтоҕун тус бэйэҕэр эрэ анаа, кимтэн да сүбэ-ама көмө тирэх көрдүүр наадата суох. Хахай, санааҕа ыллараҥҥын ис дууһаҕын аймыаххын сөп, ону тэҥэ доруобуйаҕар да оҕустарыаххын сөп. Ханнык баҕарар дьыаланы ымпыгын-чымпыгын ырытан баран ылсарыҥ ордук. Кыыс, улахан алҕаһы оҥоруоххун сөп, сыыһа-халты туттунуу ханна барыай, барытыгар болҕомтолоох сыһыан ирдэнэр. Ыйааһын, үлэҥ-хамнаһыҥ, олоҕуҥ барыта санаа хоту салаллан иһэрэ эйигин үрдүккэ кынаттыыр, ол эрээри барыта сатанан иһэрэ эйигин угаайыга киллэриэн сөп, сэрэхтээх буол. Скорпион, киирэр этиилэргэ дьон кэпсээнигэр болҕомтолоох буол, сыыһа туттунуу тахсыбатын туһугар кыһалын, чугас дьонуҥ эн өйөбүлгэр олус наадыйаллар. Охчут, төбөҥ иһэ куу-хаа буолуор диэри элбэх ыйытыы мунньуллубут, мунаарарыҥ үгүс. Туһааннаах дьонтон туһааннаах кэмҥэ сүбэ маллаххына, таба тайаннаххына барыта орун-оннугар түһүөҕэ. Чубуку, буола турары барытын өйдүүр курдук тутта-хапта сылдьарыҥ ирдэнэр, өйдөспөт түгэн тахсыбатын туһугар барыларын кытта сөбүлэһэн ис, туох да куһаҕаны аҕалыа суоҕа. Күрүлгэн, эн бүгүҥҥү күнүҥ үгүс үтүөнү аҕалыаҕа, барыыстаах этии киириэн сөп, түгэни мүччү тутума. Балыктар, чугас киһигин кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Кини тугу этэ сатыырын өйдүүр туһугар хас биирдии тылын болҕомтолоохтук иһит. Күндү көрөөччүлэр биир тэттик хоннорбутун аҕыллыбыт ол курдук дьэ булчуттарга уонна балыксыттарга үөрүүлээх иһитиннэриэххэ наада. Элбэх булчут кутун-сүрүн туппут, дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт, норуот ылыммыт Байанай сурунаал иккис тыынын ылынан эһиэхэ анаан үлэтин саҕалыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Ол курдук булчуттар уонна балыксыттар бастыҥ сурунааллара үс ыйга биирдэ хайаатар даҕаны бэйэлэрин редакцияларын бэйэлэрин таһаарар таһаарыыларын таһаарар буолуохтара. Онно диэн инник диэн биһиэхэ ЕСИА иһитиннэрдэнэн күндү көрөөччүлэрбит, булчуттар, балыксыттар баар эбит буоллаххытына, Байанай журнал хайалар даҕаны үлэтин хаҕыла диэн эрэннэрэллэр. Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторо туруорсубут туруорсуулара дьэ олоххо киирэннэрэр ол курдук спорт саалатын тутан саҕалаатылар. Бүгүн бэс ыйын 11 күнүгэр күн бу бэс ыйын 11 күнүгэр Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторо өр сыл туруорсубут баҕа санаалара туолла. Ол курдук оскуолаларыгар саҥа спорт саалата дьэ тутуллан саҕалаата. Тутуу Уһук Илиҥҥи округ оскуолаларыгар биэһэн спорт саалата диэн программа иитинэн бу тутуллар буолланан спорт саала тутуутун сүрүннүүллэр СИП Трансстрой компания сүрүннүөҕүнэн дьэ инникитин оскуола үөрэнээччилэригэр бу курдук бэртээхэй условия баара биллэн турар киһини үөрдэр. Онон дьэ бу Амма улууһун нэһилиэгин олох Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторугар үөрүүлээх сонну биһиги эмиэ үөрэ-көтө иһитиннэрэбит. Сөп. Биһиэхэ WhatsApp аҕадыгар ол курдук Абый улууһун, Абый нэһилиэгин олохтооҕун Ефимов Мирослав Дмитриевиһы бултаан-алтаан илии тутурдаах кэлбитинэн эҕэрдэ диэбиттэр. Доруобай, дьоллоох буолуҥ, убай Бааска эйигин эҕэрдэлиир. Онон күндү көрөөччүлэр бити урду WhatsApp нөмербитигэр эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин уонна Тихон Дормидонтовка эһиги ыйытыыларгытын ыйыта олоруҥ уонна илдьиттэргитин ыыта олоруҥ диэн ыҥыраппытын баҕарабыт. Итиэннэ Аммаҕа ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын иитинэн биһиги эмиэ тиэмэлээммит, бүгүн эмиэ ыалдьыппытын эфирбитигэр күүтэбит, кэтэһэбит. Уонна бэс ыйын сүрбэ биирис күнэ бу ураты биһиги ыһыах күммүт буолар, бэлиэ күммүт буолар. Оннотон быйылгы дьылга күн өрөгөйдөөн туруута уонна ый туолар кэмэ ураты кэмэ, онон бу кэмҥэ киһи күүстээх бу айылҕа дьайыытынан алгыс ылынар уонна баҕа санаатын куйаарга көттөр дьикти ураты алыптаах кэмэ буолаары турар сөп. Онон бу кэмнэргэ биһиги бэйэ-бэйэҕэ махталлаах буолуохха, үтүө санаабытын хаһан даҕаны ыһыктымыахха, алаадьыламмыт, үтүө санаабытын хас биирдии бэйэбитигэр маннык тарҕата үйэтитэ сылдьыахха. Онон сарсыардаттан үтүө санаалаах, махталлаах биһиги үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ. Ленатааҕы былыргы таамык бэлиэлэрдээх символлардаах суруктар холобурдара билигин биһиэхэ хайатааҕы ойууларынан эрэ биллэллэр. Хайатааҕы ойуулар былыргы дьон итэҕэллэрин уонна домнарын көрдөрөр. Холобура, Тойон Арыы дэриэбинэтин урут өттүнээҕи Чочуомуна диэн сиргэ уон кыараҕас строкаҕа аныгы сурук строкаларыгар маарынныыр сүүскэ тиийэр бэлиэлэр бааллар. Хас биирдии итинник бэлиэ тугу эмэ чопчу көрдөрөр ис хоһоонноох буолаллар. Бу таамык ойуулар ребустар барылара чахчы саамай былыргы сурук холобурдара буолаллар, хас биирдии итинник туруоруу кэрдиис биир ахсаанын единицаны көрдөрөр. Онон буоллаҕына таамык бэлиэлэрдээх символлардаах бастакы сурук хас да үйэлэр аннараа өттүлэригэр ортоку Ленаҕа улаханнык сайдан искусствоттан хайыы үйэҕэ арахсыбыт эбит. Бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар атмосферный фронт, циклон уонна антициклон туох дьайыылаахтарын билиэхпит. Атмосферный фронт диэн салгын маассаларын ураты дьайыыларын кытта границаларын этэллэр. Ити фронт тымныыны кытта көрсөр түгэнигэр циклон эбэтэр антициклон үөскүүр. Саха сирэ саамай итии сайыннаах уонна тымныы кыһыннаах регион буолар. Циклон диэн кыра атмосфернай давлениелаах сир өттө буолар. Манна үксүн ардыыр, хаардыыр уонна күүстээх тыаллар түһэллэр. Антициклон диэн төттөрүтүн улахан давлениелаах сир. Манна күннээх, сылаас күннэр буолаллар. Василий Прончищев был выдающимся русским полярным исследователем. Он возглавил одну из первых русских экспедиций в Арктику, где обследовал бассейн реки Лена. В 1733 году Прончищев вместе со своей женой Татьяной Кондыревой попал в состав Великой Северной экспедиции и в мае 1734 года прибыл в Якутск. Прончищев возглавил отряд, который должен был найти морской путь из Лены в Енисей. Для этого он должен был обогнуть неизвестный тогда еще полуостров Таймыр. В июне 1735 года отряд отправился вниз по Лене на дубель шлюпки Якутск, и уже 2 августа он достиг дельты Лены и стал первым, кто нанес ее на карту. После зимовки у реки Оленек он летом 1736 года смог достичь восточного берега Таймыра, где открыл новые острова Петра и Преображения. Экспедиция Прончищева стала первой, составившей точную карту русла реки Лена от города Якутска до устья. Тем самым он внес вклад в научное развитие Якутии. Чабырҕах саха тылын уус-уран айымньытын биир бастыҥ уратыта буолар. Манна саха фольклорун хас да көрүҥэ киирэр. Этэҕэ, тэтэҕэ, ерэҥ, дьэрэҥ, холку, илики, кубулуҥ, дьибилиҥ. Чабырҕах үксүгэр бу курдук ырыанан саҕаланар өссө манна дэгэрэҥ ырыа баар буолуон сөп. Чабырҕахсыт сытыы уонна эҕэлээх тылынан дьон үтүө-мөкү өрүттэрин ойуулаан көрдөрөр. Кэччэгэ кэтирии сымсыы ылдьаа албын лааппыйа хобуоччу хобороос күнүүһүт көстөкүн ыстырыы сылдьаа уоруйа хогдооччуйа муннаах омуос. Чабырҕах туһата элбэх. Кини тыыҥҥын уһатар, тылгын имигэс гынар, саҥаҕын чуолкай оҥорор. Төһөнөн түргэнник уонна чуолкайдык этэҕин, оччонон үчүгэй. Чабырҕахсыт мүнүүтэҕэ быһа холоон 200 быһынча тылы саҥарар. Манна ситиһэргэ элбэх дьарык наада. Чыыбы-чаабы чыыбырҕаан чабырҕахпыт тараастаах, иирбэ-таар бэриллэҕэс, истин-тастын бүгүллэҕэс, тоҕус төгүл тоһуттаҕас, токур-бокур олуллаҕас. Бу 18 тыллаах чабырҕаҕа мин алта сөкүүндэ иһигэр этэбин. Онтон эһиги оҕолор төһө түргэнник этиэххитий? Я так не играю. Я к тебе прилетел на день варенья, на день, на день рождения. Мало кто знает, но известная фраза «День варенья» впервые использовалась в мультике «Малыш и Карлсон» и была импровизацией. Сегодня рассказываем интересные факты о мультфильмах. Что объединяет Золушку, Анастасию и принцессу Аврору? Всех их сыграла одна актриса – Эллен Стэнли. В мультике «Тайна Куко» при записи звуков использовались настоящие кости. Слетаю я с катушек. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео устары сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор Бэс чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар 27 күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Күндү көрөөччүлэрбит, оҕолорбутугар дьэ биһиги махтанабыт бу курдук саҥаны билиһиннэри көрдөрө сылдьалларыгар. Бу соторутааҕыта биһиэхэ Сахабыт сиригэр Соҕуруу Кореяттан медицина көмөтүнэн эт-сиин туругун тупсарарга аналлаах саҥа өҥө арылынна. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Серажем диэн Соҕуруу Кэриэйэҕэ айыллыбыт аан дойду таһымнаах компьютернай медицина аппарата Дьокуускайга баар буолла. Киһи сис тоноҕоһун бүтүннүү сканируйдаан, ханна туох ыарыылааҕын көрөн эмтиир дьайыылары оҥорор. Аныгы технологиянан эти-сиини бөҕөргөтөр аппарат 12 араас режимнээх. Ордук протрузия, грыжа, сколиоз курдук ыарыыларга көмөтө улахан. Киһи ньиэрбинэй систиэмэтигэр, ис уорганыгар, тымырга дьайан хааны эмиэ ыраастыыр. Дьокуускайга 203 түөлбэҕэ Качели атыы-эргиэн дьиэтин маҥнайгы этээһигэр баар Сиражем киин аҕам саастаах эрэ дьону буолбакка, оҕолору, эрдэҕэс саастаах оскуола үөрэнээччилэрин ыҥырар. Холобура, миссионерым көхсүлэргэ тартарбаттар дии, көхсүлэрэ ыалдьар. Манна үс быраабылата диэн оҕо үрдүгэ метр сүүрбэттэн саҕаланыахтаах сөп. Уонна хас баҕарар саастааҕа кэлиэн сөп. Ол иһин ыҥырыам этэ Эбээлэр, эһээлэр, төрөппүттэр оҕолоргутун ити подростковый возраст диэн бар дии, оҕолоргутун аҕалан доруобуйаларыгар чөлүгэр түһэриэххитин сөп. Билиҥҥи олоххо бу офиснай үлэһиттэр олорон эрэ үлэлииллэр дии. Манна кэлэллэрэ олох туһалаах дии саныыбын. Хамнаныы олох төрдө эбит буоллаҕына, тоноҕос уҥуохтара хамнаныы төрдө буолар. Аппараат киһи тоноҕосторун нөҥүө сылааһы ыытан бары уорганнаргар, бүттүүн эккэр-хааҥҥар дьайан, чөл турукка тиэрдэр кыахтаах. Күн бүгүн тыа сириттэн кыһалҕалаах дьон киирэн эмтэнэ, туһана сылдьаллар. Серажем компьютернай медицина аппаратын киинэ улуустарга эмиэ филиал быһыытынан арыллара күүтүллэр. Манна кэлэн бу эмтэнэ көрдөрөөччү. Хайдах эбит санаатын көмөлөөх дуо? Тулуйа киһи тулуйар эбит. Үчүгэй. Эмтэниэххэ сөп. Сиһин ыарытай, көхсүн ыарытар иккэм. Үчүгэй буолла. Дьоннор кэлэннэр эмтэннилэр. Бэйэлэрэ доруобуйалар туһаллар этэ. Бу аппарат туһунан биһиги дьиэ кэргэн куйаар ситимиттэн көрөммүт Ирина Владимировнаҕа чопчу сибээскэ тахсаммыт хакаастаан ылларбыппыт. Хакааспыт 10 күн иһинэн кэлбитэ. Билигин бу сотору кэминэн Сунтаар улууһугар филиал астаммыт үлэлиэхтээхпит. Маны сэргэ Сиражым Эльбиэр аппарат Дьокуускайга третье поколение, ол эбэтэр алтон биэстэртэн үөһэ саастаах аҕам дьоҥҥо диэн туһуланан арылынна. Аадырыһа Дьокуускай куорат Октябрьскай уулусса 25-игэр, Тиит Арыы атыы-эргиэн дьиэтин маҥнайгы этээһигэр. Илбийэр аппарааттан ураты сылааһынан илгийэр, утуйарга тэлгэнэр матараастар атыыга таҕыстылар. Бу кабинекка буоллаҕына үһүс поколениелар кэлэллэр. Укол кэлэннэр бу бу аппаракка, корейскай аппаракка кэлэннэр манна сытын эмтэнэллэр. Бу биирдэ аппарат буоллаҕына, холобура, саастаах дьоннор төрдү мүнүүтэ сытыахтарын сөп. Матрас буоллаҕына ититэр. Саамай ититэр дьон бу көхсүгүн барытын ититэр. Онон үчүгэй. Уонна айаҥҥа иһин дьэһидьэргэ. Манна били тымсаамы тымныы тымныы дьибиһи дойдубут. Ол ол олорго бу үчүгэй оҕолорун сытыараллар. Холобура айаҥҥа табаһыттар, или ол булчуттар. Ол сыттахтарына бу бэйэтэ маны регулировкалаах. Бу бу кнопкатын баттыыбыт, баттаммытын кэннэ буолла маны ититэбит. Маны программатын була бэйэбит туруоран бирэбит. Илбээлэрэ манна төһөн итиитин, төһө намыһаҕын көрөннөр холбууллар. Онтубатынан үчүгэй. Уонна балаана бу туохтарга сүбэлиэм этэ. Бу хас биирдии дьиэҕэ син биир наадалаах, биһиги бу тымныы дойдубутугар. Сүрдээх үчүгэй Сережем хампаанньа матырааһыгар олоробун. Бу матыраас булаана ититэр эбит. Холобура, бары тыа сиртэн төрүттээх булахпыт дии. Онон мас дьиэҕэ олорор дьоҥҥо ордук үчүгэй табыгастаах эбит диэн мин сэргии көрдүм. Биһиги төрөппүттэрбитигэр ордук барсыыһы. Холобура, утуйуох иннинэ матырааһы сылытаммыт бэлэмниибит уонна дьэ сайынын холобура мас дьиэ уорааннаах буолар диэм. Маныаха бу матыраас олох киһини этин-сиинин ититэр эбит, онон олох тоҥуохпут суоҕа уонна оттон доруобуйаҕа үтүө өрүтэ үгүс. Күндү көрөөччүлэр, онон бу курдук Кореяттан кэлбит анал доруобуйаҕа туһуламмыт туһалаах аппараты бэйэҕитигэр туһаныҥ, туттуҥ, доруобуйаҕытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ диэн ыҥырабыт. Деген чэбдиги дьиэххэ диэн ыҥырыахпын баҕарабын, оннуттан алгыы этэр буоллахха хас биирдии киһиэхэ дьиэтэ дьолун уйата буолар. Куоракка квартира ылбыт дьон табыгастаах ремону тэрийэн, киһи тэрийэр, тэһийэр, хараҕа сымныыр гына оҥостор санаалаахтар. Онуоха тутуу якыты диэн инжиниринговай компания көмө буолуоҕа, сиһилии бу компания туһунан сюжеты көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Биһиги бүгүн тутуу ЕКТ диэн ааттаах инжиниринговай компания туһунан кэпсэтиэхпит. Кинилэр дьиэ өрөмүөнүнэн уонна интерьер дизайнынан умсугутуулаахтык дьарыктаналлар. Уонна бүгүн бэлэм буолбут квартираны көрүөхпүт иннинэ биһиги бу компания директориттэн Айхан Евгеньевичтан компания историятын туһунан кыратык сэгэтэн кэпсиэхпит. Айхан Евгеньевич үтүө күнүнэн тылы биэрэбит. Оттон биһиги бу тутуу ЕКТ тэрилтэ дьиэ ремонунан, дизайн интерьерынан дьарыктаммыппыт номнуо уонтан тахха сыл буолла. Бу үлэлиэхпит үлэбит тухары тыһыынчаттан тахха квартира ремоннаатыбыт, тыһыынчаттан тахха ыал дьиэтин ремоннаан, квартираларын дизайннаан, ремоннаан этэҥҥэ туттаран бу үлэлии сылдьабыт баччааҥҥа дылы. Төһө элбэх сакаас киирэр уопсанан дьоҥҥо төһө наадалаах эбит? Үчүгэй хаҥа туохтар ипотечнай программалар баар буоланнар иһин элбэх дьиэ тутуллар. Инньэ гынан элбэх квартира баар, элбэх киһи, элбэх ыал квартира ремонугар наадыйар. Ол иһин иһин элбэх үлэ баар диэххэ. Онтон бу квартираҕа бэйэтин кылаатын киллэрбит, үлэлээбит менеджер Евгений Ахтиянович мин аттыбар кэлэн турар. Үтүө күннэ. Үтүө күн Осман. Дьыкыдьык киэҥ-куоҥ сырдык квартираҕа киирэн турабыт уонна чуолаан этэр буоллахха бу квартира төһө иэннээҕий, хас хостооҕуй? Бүгүн квартира икки хостоох, 6 квадратный метр. Клиеннарбыт буоллаҕына акционный пакет талбыттара под ключ, онно барыта киирэ сылдьар материала, ремона барыта. Сааһылаан этэр буоллахха, бу үлэ хайдах барбытай? Бу от застройщика черновой этэ. Ону с нуля бартан хаҕалаабыппыт. Электрикатын полностью уларыппыппыт, сантехникатын уларыппыппыт, выравнивание стен, да, стенэтин көннөрбүппүт. Потолоктара натяжной потолок, уонна перепланировка оҥорбуппут сорох хосторго. Клиент хаһаайыттар бары үчүгэйдик комфортно саталлар. Төһө бириэмэ барбытай? Где-то максимум дизайн проегын оҥоруоҕун, ремонт барыта үс ыйынан барыта түмүктэнэ үс ыйынан хаһаайыттар киирэллэр. Бу клиеннэр кытта үлэҕэ сүрүннээн туохха болҕомто уураҕытый? Оттон бастатан туран туох буллаҕа дьэ хас биирдии киһини ыалы аан бастаан бастатан туран биһиги баҕа санааларын истэбит. Холобур, хайдах квартираны баҕаралларын иһин тоҕо диэтэххэ дьон биһиэхэ кэлэригэр иһин токкуйдаах уже бэлэм туох эрэ маннык төбөтүгэр токкуйдаан дьиэтигэр дьонун кытта кэпсэтэн иһин сөбүлэһэн баран кэлэр. Ол иһин аан бастаан бастан туран ону ыйытабыт, тугу баҕаралларын ыйытабыт, хайдах бэйэлэрин дьиэлэрин хайдах көрөллөрүн, холобур, хас киһи олорор буоларын квартираҕа онтон барыта тутулуктаах. Ремону барытын оҥоробут, материалларбыт эмиэ барыта баар. Тындовойтан чистовой материалларбыт, ол эбэтэр ламинаппыт, плиткабыт, ааннарбыт, ваннабыт, иһин барыта киирэ сылдьар. Уонна бүтэһигэр дьиэни уһуйан тараан таххан барабыт. Дьэ уонна бу саха дьонугар көрөөччүлэргэ бэйэҥ үөрүүгүн тиэрдэргэ баҕайса. Күндү олохтоохтор, Хахайрын олохтоохторо квартира ремонун эптэн маҕара буоллахоттон биһиэхэ кэлиҥ, эрийиҥ, интернет ситимин нөҥүө саайпытыгар киирэҥҥит мин билсиэххитин сөп. Онно саайпытыгар холобур акционнай пакеттарбыт ааттара, уоллара, сыаната барыта уһурулла сылдьар. Онон оннуттан телефон нүөмэрэ баар, онон эрийэҥҥит эдэртэн хуруттаран кэлэҥҥит консультацияҕа кэлиэххитин сөп. Биһиги үлэһиттэрбит эһигитин үөрүүнү кытта көрсүөхтэрэ уонна барытын чуолаан кэпсээн биэриэхтэрэ. Дьити курдук самаан сайыммытыгар сынньалаҥ кэмҥитин туһалаахтык атаарыҥ уонна то өрөмүөннүүр, наадалаах буоллаххытына дьэ то сиһили көрүөххүтүн, билсиэххитин сөп. Биэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэллэр ол курдук күндү дьүөгэбитин Сунтаартан төрүттээх Кривошапкина Инглина Ильинична төрөөбүт күҥүнэн киирсинигэ эҕэрдэлиибит. Чугас дьонуҥ, кэргэниҥ, оҕолорун дьоллоох буолуннар диэбиттэр. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Хас да сыл тохтоон баран ДСК оҥорон таһаарар тэрилтэ саҥа суолунан үлэтин сөргүтүөҕэ. Ол курдук аны Риастрой компания ДСК-ны бэйэтигэр ылла, инньэ гынан урут приватизацияламмыт тэрилтэ республика бас билиитигэр төнүннэ. Саха сиригэр бу бастакы түгэн буолла, билигин урукку оборудованиелары көрөллөр-истэллэр, ону тэҥэ тутууга сөптөөх панеллэри оҥорон оҥорор саҥа тэрили аҕаллылар. Ону таҥан бүтэрдэхтэринэ бу сыл үһүс кварталыгар тутуу матырыйаалын таһааран барыахтара. Россия күнэ дойду үрдүнэн киэҥник бэлиэтэннэ. Өрүүлээх тэрээһин Дьокуускайга Орджоникидзе болуоссатыгар ыытыллан, төһө да ардах түһэн, курулатан аастар дьон хото муһунна. Тэрээһин кыттыылаахтарын Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев эҕэрдэлээн туран, Россия инники сылга сайдар кэҥиир суола чопчуламмытын, олоххо өссө саҥа национальнай барыллар киириэхтээхтэрин эттэ. Ити барыта хас биирдии дойду гражданина олоҕо тупсарыгар ананарын тоһоҕолоото. Бу күн Россия былааҕа күөрэччи көтөҕүлүннэ сценаттан ырыа-тойук ньиргийдэ уонна 14 саастарын туолбут оҕолорго паспордары үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Россия күнүн көрсө киэн далааһыннаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Онтон биирдэстэрэ Кыһыл болуоссакка ыытылынна. Манна тыһыынчаннан киһи киэҥ хабааннаах кэнсиэри көрдө. Үгэс быһыытынан дойду сүрүн сыанатыгар Россия биллэр артыыстара кытыннылар. Бөдөҥ тэрээһини Саха сириттэн тиийэн эмиэ көрдүлэр. Саха сириттэн сылдьар биир дойдулаахтарбыт Москваҕа олорор олохтоохтор уонна пресс үлэһиттэрэ буоламмыт концерга билигин бу бараары турабыт. Төһө даҕаны ардахтаах күн буоллар, биһиги буоланна настроениебыт үчүгэй, онон үөрэ-көтө концерга барарга бэлэммит. Быйылгы Дыгын оонньууларын боотурдара саҥа быраабыланнан киирсиэхтэрэ. Саҥа уларытыылары таас көтөҕүүтүн уонна оҕунан ытыы күрэҕэр киллэрдилэр. Чуолаан спортсменнар уруккутааҕар ыарахан ыйааһыннаах сымара тааһы көтөҕүөхтэрэ итиэннэ оҕунан ытыы күрэҕэр чуо сылга таппыттар очко ылыахтара. Онтон быйылгы Дыгын оонньуутугар күүстээх эдэр дьону кытта хаһыс да сылын кыттар Дьулустаан Ноговицын, Алексей Уваровскай утарыта көрсүһүөхтэрэ. Сыл биир чаҕылхай киирсиитэ Үс Хатыҥҥа Кымыһы иһэр түһүлгэҕэ күнүс үс чаастан саҕаланыаҕа. Быйыл алтыонча уол кытынна, онтон 12 эрэ уол киирдэ. Онон эһиилгэттэн эмиэ Олимпийскай оонньуу курдук 16 киһини киллэриэхпитин баҕарабыт. Билигин федерацияны кытта мунньах буола турар. Хайдах гынаммыт бу Отборун ыытан бу хаддах оҥороммутунтан эһиилгини күһүн уже мунньахтааммыт быһаарыахпыт диэммит хайыы. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Бүгүн көрөөччүлэр биит бүгүҥҥү биһиги үөрүүлээх күммүтүгэр биһиги устудьуйабытыгар манна ыалдьыттарбыт ыалдьыппытын уруйдуу айхаллыыка сөбүл курдук сарсын Арассыыйаҕа истинэн күнүн бэлэтииллэр ол курдук биһиэхэ тустаах ыалдьыппыт кэлэн ох курдук оҥостон олорор диэххэ наада ол курдук Кэбээйи улууһун норуотун маастара Саха Республикатын уус уран оҥоһуктарын маастара Руфина Руфина. Руфина Сметанина. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан, дьэ бу үчүгэй баай үлэлэргин илдьэ кэллиҥ уонна бу усайынан айар абылаҥнаах эйгэҕин хаһааҥҥытта хаҕалаабыккыный уонна бэйэҥ бу ордук чуолаан тугунан дьарыктанаҕыный? Мин бэйэм Сунтаар улууһуттан төрүттээхпин. Эһээм өттүнэн бу улахан аймах уус аҕа аймаҕа 30 оростор буолабыт. Эбээм өттүнэн Бүлүүчээн, Хунтаар Бүлүүчээнин Мэйик Чөгдүүстэр аймахтара буолабыт. Бу биһиги аймах кырдьык даҕаны туох уус аймахтар диэххэ сөп. Холобур мин убайдаах эдьиийим ким Чалбанова Мария Эй, Маргарита Алексеевна Данилов Максим Максимович диэн бу Саха Республикатын норуотун маастардара буолаллар. Онтон ити сахалыы саха Микеланджелота диир ити Эдуард Пахомов эбээм өттүнэн эмиэ аймаҕым буолар. Онтон элбэх ииһи, ууһу өрө туппут аймахтар буолабыт. Оннук эбитти дьэ. Отон олох утумнаахтык хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккыный, бэйэҥ туох идэлээххиний? Мин бэйэм буоллаҕына культура идэлээхпин. Культура кэтигэр үлэлээбитим. Онно бу улаханнык бу ииһинэн киһи сааһыран баран дьарыктанар дии. Хайда эрэ оннук буоларбат да оҕолор улаатан дьиэлэриттэн көттөхтөрүнэ хайда эрэ иискэ бу быыһаннарыттан ылсан киирэн бараллар курдук батта. Онно онно хаҕалаабытым 19 сыллартан. Онно учууталларым холобур бу Саха сирин ииһин күүһүн аан дойдуга аатырдыбыт Гуляева Ольга Ивановна буолар. Онно бу Кэбээйиттэн Сафронеева Елизавета, Елизавета Константиновна буолаллар. Онтон көстөрүн курдук бу мин улаханнык сөбүлээн уонна кэнники биир суолу талбыт суолум бу кыбытыктаах иис буолар. Бу манна аҕыйах бу кыра бэйэм кыра үлэлэрбин аҕалан туруордум. Бу холобур бу портрет бу бииргэ төрөөбүт эдьиийим портрета буолар. Аны кинини холобур хадда эрэ биир күн уһуктан бараммын аха хадда эрэ дьиибин оҥорбут киһи дуу диэммин аны бу хадда эрэ көрдөххүнэ хайа баҕара өттүттэн көрдөххүнэ бу кини эйигин көрөн олорор буолар эргиһэртаххына хараххынан батыһыннара көрөр диэн олус сатаммыт портрет буолар бэйэм буллаҕына бу туохха иискэ бу кэнники кэмҥэ бу маннык портреттары оҥорорбун сөбүлүүбүн Портрет эбитчэ. Тонника портреты оҥорорго эн бэйэҥ иэйииҥ уһугуннаҕына буоллаҕа дии. Дьон оттон төһө акаастыырый холобура портреттары? Улаханнык хакааска үлэлээбэппин. Онон бэйэм хайда эрэ тугу баҕарбыппын оҥорорбун сөбүлүүбүн. Кэнники кэмҥэ бу ким хаха норуотунай худуоһунньуга Александр Николаевич Гоголев үлэлэринэн үлэлии үлэлэрин оҥорорбун сөп хайда эрэ кини үлэлэрэ оҥорорбун сөбүлүүбүн хайда эрэ кини үлэлэрэ хайда эрэ маннык кыбытык тигиигэ хайда эрэ аһара бассар уонна бу туохпар миэхэ сөп түбэһэр курдук хайда эрэ кэнники кини үлэлэринэн оҥоробун Онтон дьэ ити көрсүһүүлэргэ мастер-класстарга эн төһө дьаҕаны үксэнэн бу иис өттүгэр Ис өттүгэр мастер-класстар холобур дьиэбэр да ыытабын. Ону холобур элбэх үлэни оҥороннор бу Өймөкөөҥҥө даҕаны бааллар. Парасковья Васильевна кини олоҥхоҕо үчүгэй үлэлээх. Кэнники даҕаны көстөн иһиэхтэрэ буоллаҕа дии. Инникитин өссө тугу оҥорор былааннааххыный бэйэҥ? Тугу туох Инникитин хайысхатын? Хайысхам мене бу талбыт хайысхам бу кыбытыктаах тигии буолар. Мен холобур бу Намҥа буолбут, Үһэ Бүлүүгэ буолбут олоҥхо ыһыахтарын призера буолабын, кыайыылааҕа буолабын, холобур, мына холобур итинник өр хайаан тугу эрэ иистэнэн, оҕуруолаан, кылынан үлэлээн син биир бэйэҥ биир хайысханы тутустаххына култууралаабакка үлэлиигин диэн этэбин. Онтон бу 2000 аныгы сылга бу олоҥхо ыһыаҕа бу Кэбээйигэ буолар. Онон бэйэбит кыргыттарбыт бу үлэлии сылдьаллар. Ото быйылгы олоҥхо ыһыаҕар дьэ кыттаҕын дуу? Быйылгы олоҥхо ыһыаҕар оттон эбэтэр тохтоттулар дуу диэххэ. Быыстапкаҕа эрэ кыттыахпын сөп. Билигин улахан ол били таҥаска игин үлэлээбэтим быйыл. Э таҥаска эмиэ чоону үлэлиигин дии. Таҥаска үлэлиибин бэйэм бэйэбэр тиктэбин. Таҥаска оттон бу төрүт сахалыы таҥаһы сен хайдах быраабылалаахтык үлэлиигин холобура тутуһаҕын? Дэрэ оттон аһара туоҕатай улахан сарын иһигэр соҥҥо иҥин киирбэппин. Бэйэм таҥнар таҥаспын оҕолорум сиэннэрин таҥаһын оттон бэйэм тигэбин. Бардын дьэ. Ээ, үчүгэй. Билиҥҥиннэн холобура төһө маннык элбэх үлэлээххиний? Үлэм бэйэм үлэм да. Бэйэҥ үлэҥ. Бэйэм да үлэм полнай. Сеп манна холобур биир улахан быыстапканы туруорар кыахтаахпын. Ото быыстапканы дьэ хаһан былаанныгыный бу маннык көрдөрөргө? Биир творческай үлэҥ түмүгэ курдук буолар буолла. Выставка курдук туруон надо булаачы. Персональный. Выставканы бу икки сыллаах оҥорбутум. Ити Симэх арт-галереятыгар Амосова 6, Аржакова 6 туруорбутум галерея. Былааным өссө икки сылынан эмиэ былаан. Юбилейдаах сылбар оҥоруом дии саныһыдьым. Дьэнни диэн туран бу иистэнньэннэр күннэрэ буолаары турар диэтибит, онон дьаһакабыт сирин талааннаах иистэнньэҥнэригэр бэйэҥ баҕаһанааҕын сүбэ курдук. Мин холобур бэйэм тулалыыр эйгэм, билэр дьонум кырдьык бары иистэнньэҥнэр диэххэ сөп. Аны кинилэргэ бу уонна хас биирдии саха дьахтарыгар, саха кыргыттарыгар, оҕолоругар бу ииһинэн сөп дьарыктаналларыгар баҕарабын уонна ыҥырабын. Холобур, бу аҥардас биһиги бу туохпутугар остуоруйабытыгар биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээххин диэн барбыт да. Ол остуоруйа холобур кыыс били эмээххин биэс салаалаах оту киллэрэн сыттыгын анныгар укпутугар кыыс оҕо буолан төрүүрүгэр хобо уонна кыптыый тыаһыыр дьэ. Сөп ол аата бу саха кыыһа, саха дьахтара бу төрүөҕүттэн кини искэ күүскэ сыстаҕаһа, сатабыллааҕа ойууланан көстөр дии саныыбын. Сөп, Жорфинаҕа биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны саҥа айымньылары, өссө даҕаны элбэх ииһи уонна абылаҥнаах эйгэҥ өссө байа тураргар баҕарабыт. Махтанабыт. Сөп күндү көрөөччүлэрбит Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах Уус Алдан улууһугар Баатаҕай нэһилиэгэр ыһыах булан ааста. Ону биһиги биирдэлээхпит Баһылай Посельскай устубут сюжетын көрүөххэйиҥ. Саха сиригэр киэҥ физкультурнай хамсааһыны тэрийбит Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ сүүс сылыгар анаммыт үбүлүөйдээх ыһыах Уус Алдан улууһун Баатаҕайын нэһилиэгэр үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Ыһыах кэрэ-бэлиэ үтүө өйдөбүнньүк дьаһаллара Николай Тарскай төрөөбүт-үөскээбит, үөрэммит Чараҥай алааһыттан саҕаланна. Николай Николаевич Тарскайы үйэтитэр дьаһаллар өрө тутулуннулар. Уруккута барыллыалаах колхоз сиригэр-уотугар туруоруллубут Аҕа дойду Улуу сэриитин монумент стеллата Таарыска үөрэммит Чараҥай начальнай оскуолатын өйдөбүнньүгэ 4 сыллардааҕы ыһыахтыыр сир ыраастанан, реставрацияланан чөлүгэр түһэриллибит. Николай Николаевич Таарыскай сүүс сыла, онон бу дойдуга төрөөн-үөскээн ити оскуоланы оскуолаҕа үөрэнэн бүтэр бүтэн ити оскуолаҕа куоракка үөрэнэн баран онтон кэлэн ити оскуолаҕа үлэлээн ити оскуола аллара сыыр анныгар мин кыра оҕо сылдьан өйдүүбүн сыыр анныгар военнай спортивнай тренажердары оҥортообут. Олох билиҥҥи саныырбын армия хайдан баран көрбүппүнэн оруобуна армейскай туох барыта туох тренажер площадка. Николай Николаевич Тарскай музейа баай дириҥ ис хоһоонноох экспонаттара болҕомтону тардаллар. Музей 1996 сыллаахха балаан ыйыгар аһыллыбыт Саха сирин маҥнайгы көлүөнэ бөҕөстөрө, учуонайдар, Тарскай дьиэ кэргэттэрэ ыалдьан махтал тылларын эппиттэр. Физкультура уонна спорт уһулуччулаах тэрийээччитэ, салайааччыта Николай Тарскай олоҕун, үлэтин сырдатар материаллар элбэҕи кэпсииллэр, билиһиннэрэллэр. Бу маннык үтүө киһи төрөөн үөскээн ааспыт эбит диэммин билбитим. Ол онон буоллаҕына ити 1994 сыллаахха Бритарскай аата чөлүгэр түһүүтүгэр материал хомуйбутунан барбытым. Тоҕус сылларга чөлүгэр түстээ дии. Онтон материал хомуйан баран 96 сыллаахха бу оскуола коллективын көмөтүнэн отон бу музей аспытым. Ити балаҕан ыйыгар күһүн Дьэ онто олта отон күн бүгүҥҥэ үлэлии турар. Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай оскуолатын тиэргэнигэр дьоһун бүүс памятник аһыллыытыгар өрөспүүбүлүкэ салайааччылара санааларын кытта үллэһиннилэр, эҕэрдэлэрин анаатылар, махтал тыллары эттилэр. Өйдөбүнньүк бүүһү худуоһунньук-скульптор Геннадий Оллонов оҥорбут. Художественнай кылааска үөрэммитим. Мухина Светлана Федоровна диэҥҥэ. Оннан оскуоланы бүтэрим, художественнай училищены бүтэрбитим. Людмила Даниловна Слепцова үөрэммитим. Уонна скульптураҕа буоллаҕына кини кэргэнигэр Петр Алексеевич. Николай Николаевич Тарскай бүүһүн памятник оҥорор туһунан идея хаһан киирбитэй? Оо, отон миэхэ киирбэтэ, миэхэ просто оҥороҕун да диэн көрдөспүттэрэ. Үбүлүөйдээх ыһыах сахалыы сиэринэн-туомунан алгыһынан аһылынна. Николай Николаевич Тарскай биографиятын сүрүн оҥкуллара түһүмэхтэринэн кэпсэннилэр. Улуус 101 нэһилиэктэрэ спорка олохторун анаабыт бастыҥ спортсменнар, спортивнай дьиэ кэргэттэр хаамсан киирэннэр түһүлгэни киэргэттилэр, күүстээхтэр быһыйдар Илья оонньууларыгар күрэхтэстилэр, наҕараадалар туттарылыннылар. Түгэнинэн буолуо, бу биһиги улуу киһибит аатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр сыаллаах-соруктаах Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа иһинэн уһуллар документальнай киинэ оҥоһуллан бу сыл иһинэн түмүктэнэн дьон көрүүтүгэр сиэр тахсыаҕа. Бу курдук үтүө өйдөбүнньүк үлэлэр ыытылла туруохтара. Николай Николаевич Тарскайга анаммыт республика таһымнаах элбэх тэрээһиннэр үгүс дьаһаллар ыытыллыахтара. Уһулуччулаах салайааччы төрөөбүт-үөскээбит Баатаҕайа Чэлгийэ хайдыаҕа. Ити курдук Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһыны тэрийбит Николай Тарскайга аналлаах ыһыах ыытыллыбытын туһунан биһиги көрдүбүт. Онтон бу аҕай хонуктааҕыта Кэбээйигэ ыччат фестивалэ Табыс ыччат фестивалэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыбыта. Манна биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырытта, ыччаты кытта көрүстэ кэпсэттэ. Билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Кэбээйи нэһилиэгин уһун күн сиригэр Табыс республикатааҕы култуурунай үөрэтэр бэстибээлгэ кэлбит ыалдьыттары арчылаан, түптэ буруотун унаарытан ыраастаан саха сиэринэн көрсөллөр. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Бэстибээл үс күннээх, бастакы күнүн арыллыыта Элэлээн хаамыыттан саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ улуустар уонна куорат уокуруктарыттан 9 делегация кытынна. Үс сүүстэн тахса ыччат Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Сунтаар, Чурапчы, Дьааҥы, Хаҥалас улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан кэллилэр. Ону сэргэ 275 киһилээх алта ыччат уопсастыбаннай тэрилтэтэ. Фестивале Табыс делегация представлена в количестве 100 человек. Табыс бэстибээлгэ улуустар эрэ буолбакка, күн манна бу уопсастыбаннай түмсүүлэр эмиэ бааллар. Холобур, бу үлэ лааҕырын тэрийэр суут отряд командата ааста. Сибилигин бу манна үөрүүлээх аһыллыыта буола турар Табыс. Многократный чемпион и призер Республики Саха. Ардыгар бары көр кулуу курдук көрөллөр, просто бырааһынньык курдук хайыллар. Онтон бу диэн эттэххэ биһиги улахан сыллаахпыт улуустарга бэйэлэрэ маннык кыайыылаахтар, геройдар үөскүүллэрин курдук кинилэри уруйдаан-айхаллаан улууска эмиэ сайдыахха сөп, улаатыахха сөп, бэйэни тонучулай таха самореализациялыахха сөп диэммит биһи бу сыалтан-соруктан туох баар мероприятиебытын оҥоро сатыыбыт. Оннуттан бу баһылыктар интэриэһиргээтиннэр диэммит бириистэрбитин улахан гына сатыыбыт. Онуттан көхтөөх хин биир туох кирсилэр буолар буолуохтар этэ. Бэстибээл 1991 сылтан улуустарынан ыытыллар ыччат ыһыаҕын салҕыыр тэрээһин буолар. Табыс ыччат бэстибээлэ дойдубут президенэ Владимир Путин көҕүлээбит үөрэхтээһин национальнай бырайыак уонна Росмолодежь өйөһүнүнэн ыытыллынна. Маннык бэстибээл тугу биэрэр ыччакка? В первую очередь биһиэхэ диэн үө дьаҥыларга патриотизм уонна именно туох бары бииргэ булунар диэн. Би муус устарга до этого наркытааччыбыт уже 2 года подряд былырын кыттыбыппыт уонна быйыл кыттыбыппыт. Быйыл уже бион биир кии булан кыттыбыппыт. Ол муус устарга иккис место ылбыппыт. Северный улус, туох улустарга, арктический улустарга. И получается биир баллны хотторбут булуннарга. Ол иһин дьигинэн туох кыыран баран кэлбиппит манна. Онтон туох кыайыахпыт диэн булуннара. И в итоге булуннарбыт туохтар оҕотох Арктикаттан бей булаллыбыт. Үчүгэй курдук. Бастакым. Туга үчүгэй? Это бу арыллыыта сценарийа үчүгэй. Табыс диэн тапта алға байыт ытык сиргин диэн буолар. Онтон бу табыс бэстибээл улуустарынан күрэхтэһиигэ кыайыылаах бу сабыс саҥа УАЗ массыынан ылыаҕа дьэ тыа иһигэр олох аата үчүгэй хэп массыына онтон бу этэргэ ылым көхтөөх ыччат манна тиэллэ сылдьан дьэ ханна баҕар кини талбыт сиригэр тиийиэн сөп бэл диэтэр бу олорор сирэ олбохторо олох халапааннаах тураллар олох кылабачыйа сылдьар наһаа үчүгэй хабыс саҥа массыынаны Ким ыларын олох сотору кэминэн биллэн турар биһиги билиэхпит. Билигин оттон бу арыллыы буолан бүттэ. Онтон национальнай көрүҥнэргэ күн доҕоттор эмиэ күрэхтэһии баар, бирииһэ эмиэ бодоччоҕус буолан биэрэр. Бу манна биһиги көрөбүт түөрт көлүөһэлээх квадроцикл уонна альфа итиэннэ бу ыччат ортотугар ордук болҕомтону тардар ураты дьэ омук туга мотоцикла эмиэ бириис быһыытынан барыаҕа. Соһуйдум. Еще байтык барта организованный эбит. Үҥкүлээн, үөрэн-көтөн, флешмоб буола көрөргүт курдук. Оннаттан барта еще булар не, өссө үс күн хонобут. Бэстибээл чэрчитинэн араас куонкурустар ыытылыннылар, ол курдук ыччат лидера Мисс уонна Мистер Табыс, Арассыыйа уонна Саха сирин историятын билиигэ викторина, бастыҥ бөҕөс спорт күрэхтэһиилэрэ, ыччат куолаһа ырыа күрэҕэ байыаннай эстафета, тэтим аныгы үҥкүү күрэһэ, оһуор-мандар оҥоһуктар быыстапка-дьаарбаҥка уонна Үүн-сайын үксэт фольклор көрүҥэр күрэх. Маны таһынан тэрээһиҥҥэ үөрэх чааһыгар Грант Росмолодежь федеральнай эксперт кыттыылаах семинар, онтон даҕаны атын араас хабааннаах тэрээһиннэргэ ыччаттар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Ханнык туох күрэхтэргэ кыттыбыттарын түһүмэҕинэн Саҥа күн биэриибитигэр сырдатыахпыт. Дьулус Иванов, Стас Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Дьиэҕэ гааһы киллэриигэ тус адрестаах көмө туһунан биһиги юрист сүбэтэ рубрикабытыгар Буоларын курдук Тихон Дормидонтов кэлэн эһиэхэ анаан сүбэ ама буолуоҕа. Тылы Тихоҥҥа биэрэбит. Үтүө сыдана. Үтүө сырда. Тус сыаллаах, аадырыстаах көмөтө биһиги дьиэбит уоппут күөх төлөнүнэн хааччылалларыгар эмиэ биһи худаарствот сүрдээх болҕомтотун уурар. Ол курдук 2010 сыллаахха Саха Республикатын правительствотын уурааҕынан кэккэ нэһилиэнньэ араҥатыгар дьиэҕэ-уокка киирэргэ тус аадырыстаах сыаллаах көмө баар буолла. Бу көмөнү баллаҕына элбэх оҕолоохтор уонна бу Ленинград блокадатын кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ, бу дохуоттара кыайан тиийбэт дьоннор, ол аата малоимущайдар, балтараа холобура ити прожиточный минимумҥа эрэ хатаан тиинэн олорор буоллахтарына кинилэр эмиэ кыттыһыахтарын сөп. Пенсиялээх дьоннор кыттыһыахтарын сөп. Бу прожиточный минимумнара икки төгүл прожиточный минимумҥа хатаан олорбот буоллахтар, онтуктара чуордун 1000 курдук. Онтон бу малоимущайдарбыт үлэлиир араҥа дьонноро 31 009 мөһөөктөн бу прожиточный минимумҥа кинилэр дохуоттара кыра буоллаҕына, холобура ити итинник тус аадырыстаах көмөҕө ылыахтарын сөп. Бу гаастааһыҥҥа бу дьиэ иһигэр үлэтигэр, ол аата учаастакка уонна дьиэ иһигэр киирэргэ үлэҕэ манна буоллаҕына хочуол ылааһына, бу турба тардааһына, монтажнай үлэлэр диэн ааттаналлар, онно эҥин барытыгар киириэн сөп. Хүүрбэкки сыллаахха дылы бу көмө хүүс тыһыынча этэ. Онтон бу хүүрбэ икки сыл тохсунньу бастакы күнүттэн 105 тыһыынчаҕа дылы улаатыннарылынна. Хайбылыанньалары улуустар, нэһилиэктэр администрациялара барылаллар. Онтон биһиги Дьокуускай куораппытыгар управларбыт эмиэ ону дьарыктаналлар, сүрдээҕин болҕомтоҕо ылаллар. Ол гааһын гаас таттарыы ороскуотун холобура төлөөбүт хаччыгытын компенсациялыаххытын сөп, эбэтэр буоллаҕына ол хаччыгыт суох буоллаҕына, эһиги бу гаас тардар тэрилтэни кытта дуогабаргытын, хочуол ылбыт буоллаххытына, ол хочуол счёккутун, договоргутун, ол хочуол ылбыккытын холобура төлөттөрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына маҕаһыыҥҥа тута итинник эмиэ механизмнар бааллар, ону управаҕа ол трудовой киниискэ, хайыбылыанньа, үлэлиир дьоннор трудовой киниискэлээх буоллар, билин электронно эмиэ ылыллар, дохуоттарын туһунан ыспыраапка уонна бу кыаммат араҥаларын бигэргэтэр эмиэ справка холобура ирдэнэр, онтон тыыл бэтэрээннэригэр тустаах дастабырыанньа, тус сыаллаах байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтара уну кини дьиэ кэргэттэрэ, ол аата кэргэннэрэ игин холобура итиннэ эмиэ дастабырыанньаларын игин уганнар хайыбылыанньа биэрдэхтэринэ кинилэргэ итинник адреснай тус сыаллаах материальнай көмө эмиэ биир судаарыстыбатыттан 105 тыһыынчаҕа дылы баар буолар. Онтон биһиги дойдубут президенэ социальная газификация диэн термин диэн һэ бити хокуоҥҥа социальная газификация диэн хуох догазификация диэн ол аата эбии гаастаан биэрээһин толору гаастаан биэрээһин диэн өйдөнөр. Билигин буоллаҕына манна даачаҕа олорор дьоннорбут садовай товариществоларбыт игин итиннэ хапсаннар билигин ол даачаҕа олорор дьоммут урут холобура кыахтара суох этэ. Холобура ол гаас таҕан онно өтөрүнэн кэлбэтэх этэ. Ол иһин итиннэ эмиэ дьэбилиин гаастаналларыгар 2030 сылга дылы дьэ гаастаналларыгар итиннэ кыах бариллар. Онтон ити даачалар даачаларга буоллаҕына билигин эмиэ гаастааһын син биир бара турар гынан баран ол гаас утаҕа бу 105 метр иһигэр баар буолуохтаах. Ол аата холобура ити били хуол туорааһыныгар игин баарлар холобура мин оннук гынаммын ити даачабын гаастыы сылдьабын. Билигин чааһынай игин гаас таттарбыт киһи урут игин төлөбүр ылар. Билигин ол барыта хотуллан турар. Билигин гааспыт идиинэй биир турбаннан күөх төлөн уота кэлэр. Онон бу дьон эргэ төһө даҕаны бу гаас бэйэтин хаччытыгар таттарбытын иигин иһин хаччылар кинилэртэн көҥүл ылар наадата суох. Бу Сахатранснефтегаз холобура ити ол турба утаҕын бас билээччилэри кытта бэйэлэрэ бэйэтэлэрэ дуогабардаһаннар, быһаарсаннар итиннэ кинилэр кыһалҕалара холобура бу дьиэ таһыгар гаас утаҕын турбата таххарыгар. Онтон Онтон халгыыта бу биһиги эппиэтинэспит. Ол аата ити адреснай көмөбүтүнэн ол ыстайаактан хаҕалаан дьэ дьиэбитигэр киирэригэр, бокочуолугар тиийэ ити анаан-минээн итинник дьаһанан күөх төлөнү түргэнник билигин барыта электроннай буолан турар, онон түргэнник дьаһаныахха сөп. Сэ уонна көрөөччүлэрбиттэн иитии киирэр. Хэттуон сааһын туолбут соҕотоҕун олоро кырдьаҕаска дьиэтинэр муонугар гааһын киллэригэр туох эмит көмө бар дуо От эти кини кыаммат холобура ити пенсиятэ чордон биир тыһыынчаттан кыра буоллаҕына кини онно кииссэр. Улаата прожиточный минимум икки гыҥҥа төгүллээбиттэн элбэх дохуота суох буоллаҕына, кини онно киирэр. Онтон тыыл бэтэрээнэ буоллаҕына, кини дохуода ниин көрө барбаттар, ол тыыл бэтэрээнэ мин диэтэ киниэхэ ол адреснай көмөнү туох да прожиточный минимум уһуох эмиэ биэрэллэр. Тус сыаллаах байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр эмиэ справка көрбөттөр, дохуоттарын көрбөттөр, элбэх оҕолоох ыалга эмиэ дохуоттарын көрбөттөр, дастабырыанньаларын копиялаан иттэхтэринэ кинилэргэ 105 тыһыынчаны биэрэллэр. Сөп. Тихаҥҥа биһиги махтанабыт. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ кэлэн бу тиэмэни сырдатан сиһилии эппиккэр уонна эйиэхэ үтүө күнү баҕарабыт сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук ыйытыыларгытын мунаару вопростаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйа олоруоххутун сөп. Ончотугар кэлэр нэдиэлэҕэ Тихон Дормидонтов бу курдук бэлэмнэнэн эһиэхэ сиһилии сырдатан биэриэҕэ. Онон биһиги нүөмэрбит, биһиги WhatsApp нүөмэрбит өрүүтүн аһаҕас уонна Тихоҥҥа тута биһиги эһиги ыйытыыларгытын тиэрдэн биэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, уһуйук кэннэ биһиэхэ аһаҥа чааспыт буолар, онон биһигини бииргэ буолун, арахсыман. Этэн баран эҕэрийэх иннинэ, көрөн баран чыпчылайых иннинэ, хайы-үйэҕэ биһиги биир час путустан ааһан бар оҕуста, өссө даҕаны күндү көрөөччүлэрбит биһигинин биир час устата бииргэ буолуҥ, хайаатар даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Сайыҥҥы саймаархай күннэринэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу күннэртэн саҕалаан номнуо республикабыт араас улуустарыгар ыһыахтар саҕаланнылар. Онон дьон-сэргэ бары өрө көтөҕүллэн, санаалыын сырдаан бу күнү кэтэһэн күүтэн дьэ хас биирдии күнү биһи уратытык, астыктык, астына дуоһуйа атаарыахха. Уонна тон бүгүҥҥү күн холкутук ааһаргар баҕарабыт. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэппиэр, онтон өрөбүл күн кэнниттэн хайдары саҥа нэдиэлэ саҕаламмыт. Саҥа нэдиэлэ саҕаламмыт курдук. Уонна күндү көрөөччүлэр бу чааска биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕын көрсө диэн темаҕа эмиэ тустаах ыалдьыттаах буолуохпут. Уонна Ленскэй оройуонун ортон аахара 100 үбүлүөйдээх сааһа буоларын онно туһунан биһиэхэ аҕа баһылыктара кэлэн уонна ырыа-тойук аргыстаах кэлэннэр ыалдьыттаан барыахтаахтар. Онон күндү көрөөччүлэрбит Хайаатар даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ, арахсыман диэн ыҥырыппытын баарабыт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн ассырда 6 чааска киин улуустарга 18 күнүһүн 25 градус итии буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар ассырда 6-ҕа 18, күнүһүн эмиэ 25 градус буолуоҕа. Хоҕуруу улуустарга 15 күнүһүн 22, Бүлүү умнаһынан 18, күнүһүн үрбаҕас градус итии буолуоҕа. Өлүнэ ылын тардыытынан асадалта чааска 17, күнүһүн хүббэ 1, арҕаа улуустарга 15, күнүһүн хүббэ градуска тиийиэҕэ. Халыма Индигир улуустарыгар хасыдалта чааска 18, күнүһүн хүббэ 1, Дьааҥыга 18, күнүһүн үрбэ 3 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 18, күнүһүн эмиэ 18 градус буолуоҕа. Туймаадаҕа Дьоллоох Дьоусу куораппытыгар сырдалта чааска 9 градус сылаас, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хоҕуруу арҕааттан Хөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 23, 25 градуска тиийэ тиийэҕэ диэн Саха сирин күн дьылы кэтээн көрөр киинэ иһитиннэрэр. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн, өссө төгүлүтүү хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, билигин хасыардааҥы Өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бу сайын 4 тыһыынчаттан тахса студент үлэлээн үлүмнэһиэҕэ. Ол эбэтэр былырыыҥҥытааҕар икки бүк элбэх эдэр киһи сайыны туһалаахтык атаарыаҕа. Тыһыынчаттан тахса байыас социальнай эбийиэктэри тутуһуоҕа, суолу-ииһи оҥорсуоҕа. Тыа хаһаайыстыбатыгар 500-тэн тахса студент көмөлөһөн, оттоһуоҕа уонна күрүө тутуоҕа, сайылыктарга үлэлэһиэҕэ. Аны туран Камчаткаҕа уонна Сахалиҥҥа 205 ыччат тиийэн балык астаһыаҕа, студеннар өссө сайыҥҥы лааҕырдарга баһаатайдыллар. Маны таһынан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ тутар этэрээттэргэ кыттыһан үлэлээн эрэллэр. Эдэр ыччаты кытта вице-премьер Ольга Балабкина көрсөн студеннар этэрээттэрэ тэриллибитэ 65 сылынан эҕэрдэлээтэ, ситиһиилэри баҕарда. Көрсүһүүгэ тутар этэрээттэргэ үлэлээбит дьон кэлэн ыччаты алҕаатылар уонна махтал суруктарынан наҕараадаланнылар. Былырыыны быһа быйыл эмиэ биһиги молодежный десанттарынан үлэлээппит. Ол курдук эмиэ оттон тыа сирин дьонун кыһалҕатын көрөр буолбут. Онно тиийиммит дьону көмөлөһө таарыйа хамсаныахпытын баҕарбыт. Пока, конечно, ахсааммыт кыра. Ол гынан баран онтукабытын тукаралаан маннык кэпсэтэммит элбэтэн иһиэхпит диэн. Үлэлиир баҕалаах оҕо элбэх. То биллэн турар, Дети Азии. Онон улааны бу Сервисный отрядтар иҥин студгородокка эмиэ элбэх оҕо үлэлии сылдьар. Билигин эмиэ субботник иҥ быһыытынан эмиэ тахсаммыт үлэлэһэ диэбит. Россия күнүгэр Дьокуускайга саҥа спорт комплексы дарыйдылар. 2000 квадратный метриттэн тахса иэннээх эбийиэккэ художественнай гимнастика, бокса уонна датын спорт көрүҥнэрин саалалара киирдилэр. Бэлиэтиир буоллахха элбэх хайысхалаах спорт киинин уон ый иһигэр туттулар. Манна Азия оҕолоро оонньууларыгар волейбол күрэҕэ ыытыллыаҕа, онтон балаҕан ыйыттан гимнастикаҕа оҕо спортивнай оскуолата олохтонуо. Бу спортзал Дьокуускай куорат мастер-планын урааҕынан тутулунна. Президеммит Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан. Инэн онтон бу спортзал уон иһигэр тутуллубут буолан рекорд буолла тутуу скороһынан. Бу спортзалга билигин Дети Азии оонньуу кэмигэр волейбол күрэхтиитэ ааһыа. Ол кэнниттэн манна бу залга художественная гимнастика специализируйса гыныаҕа. Биһиги үүнэн эрэр кыргыттарбыт манна художественная гимнастика дьарыктананнар, хайданнар үрдүк чыпчаалларга тиийиэхтэрин эрэнэ аһыныыбыт. Иккис этээһигэр бокса зала, уонна тренажерный зал бар. Бу зал детская юношеская спортивная школа курдук үлэлиэҕэ. Иннинэн бу Хайсар олохтоохторун, куорат олохтоохторун оҕолорун күүтэбит, дьарыктыырга бэлэммит. Уһук Илин уокуругар тыһыынча тиэргэн федеральнай барыл иитинэн республикаҕа алтаонтан тахса тэлгэһэни оҥордулар. Былырыын тустаах сылга федеральнай бюджеттэн 420 миллионтан миллион солкуобайтан тахса үп тыырыллыбыта. Онтон быйыл барыта 14 тиэргэни тупсарар былаан турар. Арктикатааҕы культура уонна искусство судаарыстыбаннай института Нам улууһун олохтоохторугар гуманитарнай көмөнү тиксэрдэ. Институт үлэһиттэрэ уонна устудьуоннара халаантан эмсэҕэлээбиттэргэ холодильниктары уонна газовай плиткалары ылан туттардылар. Тустаах көмөнү олохтуурга үрдүк үөрэх кыһатын коллектива биир күннээх хамнаһын анаан наадалааҕы атыыластылар. Нам улууһун баһылыга Юрий Слепцов институт ректорын кытта көрсөн, бары үлэһиттэргэ уонна устудьуоннарга өйөбүллэрин иһин махтал тылларын биллэрдэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон бүгүҥкү күн дэһиэххэ түнэ түстэтин, кэрэнэри кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тулустун толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылынан тураммыт, сулустарбыт тугу билгэлииллэрин көрүөххэйин көмөлөһүөҕэ. Хой, бүгүн хайдах да түгэҥҥэ өйгөр күлүм гыммыт бастакы санааҕынан салайтар, элбэҕи, үгүһү толкуйдуур соччо табыгаһа суох. Били, сэттэ төгүл кээмэйдээн баран быс дииллэрэ бу сырыыга оруна суох. Оҕус, ылсыбыт дьыалаҥ эйиэхэ сөбө суоҕун, уустугун билиниэх тустааххын. Кыайтарбат дьыалаҕар бириэмэҕин халтайга атаарыаххын баҕарбат буоллаххына, кыбыстыбакка, кэмчиэрийбэккэ көмөтө көрдөс. Игирэлэр, сулустар билгэлииллэринэн бүгүн эйиэхэ дьикти хатыламмат түгэн тосхойуо. Бу ураты түгэни мүччү туппатаххына олоххор уларыйыылар күүтэллэр. Араак, ким эрээн быһыыгын-майгыгын сэмэлиэн сөп, онуоха дьээбэнэн-хообонон хардарарыҥ ордук. Бу күннэргэ болҕомтоҕун тус бэйэҕэр эрэ анаа, кимтэн да сүбэ-ама көмө-тирэх көрдүүр наадата суох. Хахай, санааҕа ыллараҥҥын ис дууһаҕын аймыаххын сөп, ону тэҥэ доруобуйаҕар да оҕустарыаххын сөп. Ханнык баҕарар дьыаланы ымпыгын-чымпыгын ырытан баран ылсарыҥ ордук. Кыыс, улахан алҕаһы оҥоруоххун сөп, сыыһа-халты туттунуу ханна барыай, барытыгар болҕомтолоох сыһыан ирдэнэр. Ыйааһын, үлэҥ-хамнаһыҥ, олоҕуҥ барыта санаа хоту салаллан иһэрэ эйигин үрдүккэ кынаттыыр, ол эрээри барыта сатанан иһэрэ эйигин угаайыга киллэриэн сөп, сэрэхтээх буол. Скорпион, киирэр этиилэргэ дьон кэпсээнигэр болҕомтолоох буол, сыыһа туттунуу тахсыбатын туһугар кыһалын, чугас дьонуҥ эн өйөбүлгэр олус наадыйаллар. Охчут, төбөҥ иһэ куу-хаа буолуор диэри элбэх ыйытыы мунньуллубут, мунаарарыҥ үгүс. Туһааннаах дьонтон туһааннаах кэмҥэ сүбэ маллаххына, таба тайаннаххына барыта орун-оннугар түһүөҕэ. Чубуку, Буола турары барытын өйдүүр курдук тутта-хапта сылдьарыҥ ирдэнэр, өйдөспөт түгэн тахсыбатын туһугар барыларын кытта сөбүлэһэн ис, туох да куһаҕаны аҕалыа суоҕа. Күрүлгэн, эн бүгүҥҥү күнүҥ үгүс үтүөнү аҕалыаҕа, барыыстаах этии киириэн сөп, түгэни мүччү тутума. Балыктар, чугас киһигин кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп, кини тугу этэ сатыырын өйдүүр туһугар хас биирдии тылын болҕомтолоохтук иһит. Күндү көрөөччүлэр биир тэттик ыһыннарбытыгар киирэбит ол курдук дьэ булчуттарга уонна балыксыттарга анаан иһитиннэриилээхпит. Ол курдук элбэх булчут, балыксыт кутун-сүрүн туппут, дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт, норуот ылыммыт дьэ Байанай сурунаал иккис тыынын ылынан эһиэхэ анаан үлэтин саҕалаата. Ол курдук булчуттар уонна балыксыттар бастыҥ сурунааллара үс ыйга хайаатар даҕаны биирдэ. таһаарыларын таһаарар буолуохтара диэн ЯСИА иһитиннэрдэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, балыксыттар уонна булчуттар баар эбит буоллаххытына, хайаатар даҕаны Байанай журналы бараҥҥыт, атылаһаҥҥыт уруттаран ааҕыҥ, көрүҥ, булду интэриэһиргээн диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу күннэргэ Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕыгар Амма нэһилиэгин улууһун дьоно-сэргэтэ бары түмсэннэр күргүөмнээхтик бэлэмнэнэ сылдьаллар. Маныаха Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгэр саҥа спорт саалата тутуллар тутуллара хаҕаланыаҕа диэн үөрүүлээх онну илиһитиннэрэбит. Ол курдук олохтоохторо Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторо өр сыл туруорсурбут Баҕа санаалара туолла, ол курдук оскуолаларга саҥа спорт саалата тутуута саҕаланан бастакы сыбаайата түстэ. Тутуу Уһук Илиҥҥи уокурук оскуолаларыгар биэһэн спорт саалата диэн программа иитинэн киирэр. Онон дьэ мээндигилэргэ, оскуола үөрэнээччилэригэр, усын олохтоохторго бука барыларыгар биһиги итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна хобу курдук Оҕо үүнэригэр, сайдарыгар кини этэ-иинэ эрчимнээх уонна то көрүүтэ инникилээх буоларын туһугар бу курдук условия олохтонноро олус диэн үчүгэй холобур эрэ оҥостобут. Билигин мантан салгыы тэттик соннорбутун түмүктээн баран аны илдьиттэргэ эҕэрдэлэргэ киирэбит. Дьэрэ, дорооболоруҥ, тапталлаах кэргэммин, ийэбитин, эбээбитин, эдьиийбитин, аймахпытын Никифорова Тит Титова Галина Петровнаны Силуэт ателье истэнньэҥин истэнньэҥэр күннэринэн истэнньэннэр күннэринэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны ситиһиилэри баҕарабыт, доруобай буолун, кэргэнэ, оҕолоро, сиэттэрэ, балтылара, аймахтара Төҥүлүттэн, Покровскайтан, Дьокуускайтан уонна Аллараа Бэстээхтэн диэбиттэр. Онон ити курдук биһиэхэ WhatsApp эҕэрдэлэргитин суруйа олоруккутун сөп, онно бу биир эҕэрдэ кэлбит. Күндү биир дойдулаахтарбыт Үөһээ Бүлүү Боотулуу олохтоохторун бука барыларын ыһыах бырааһынньыга саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин, туйгун доруобуйаны, үгүс ситиһиилэри баҕарабын, дьоллоох буолуҥ эҕэрдэни кытта Дария Дмитриевна Тарасова Дая. Дьэ ити курдук билигин бу күннэртэн саҕалаан республикабыт араас улуустарын нэһилиэктэригэр бу курдук үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаланнылар. Онон бары ох курдук оҥостон, дьэ киэргэнэн, симэнэн, үрүҥ тунах ыһыахтары олус диэн бэртээхэйдик көрсөргүтүгэр баҕарабыт уонна биһиэхэ биллэн турар бу илдьиттэргитин, суруктаргытын хаартыскалааҥҥыт, нэһилиэккит сонунун дьэ үөрэ-көтө ыытаргытын күүтэбит. Бүгүн көрөччүлэрбит угуйук кэннэ биһиэхэ Аммаҕа булаар турар олоҥхо ыһыаҕын көрсө ыалдьыттаардаахпыт. Тустаах онон күндү биһигинниин бииргэ буолаарыҥ уонна өссө Ленскэй оройуонун Орто Наахара нэһилиэгин баһылыга Орто Наахара төрүттэммити 100 сылыгар аналлаах теманан ыалдьыттыахтара уонна ырыа-тойук аргыстаах кэлиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Онтон өссө даҕаны интэриэһинэй сюжеттар ыалдьыттар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги НВК Саха сыһыарыытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ылаҥыт биһигинниин сүрбэ түөрт чаас устата ханна даҕаны сырыттаргыт, айаннаан даҕаны иһэҥҥит көрүөххүтүн сөп, сөбүлээбит биэриилэргитин куоттарымыаххытын сөп. Онон НВК Саханы хачайдаан өрүүтүн даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бука баргытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу соторутааҕыта Соҕуруу Кореяттан эти-сиини тупсарарга, медицина көмөтүнэн тупсарарга саҥа киин арылынна. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Серажем диэн Соҕуруу Кэриэйэҕэ айыллыбыт аан дойду таһымнаах компьютернай медицина аппарата Дьокуускайга баар буолла. Киһи сис тоноҕоһун бүтүннүү сканируйдаан, ханна туох ыарыылааҕын көрөн эмтиир дьайыылары оҥорор. Аныгы технологиянан эти-сиини бөҕөргөтөр аппарат 12 араас режимнээх. Ордук протрузия, грыжа, сколиоз курдук ыарыыларга көмөтө улахан. Киһи ньиэрбинэй систиэмэтигэр, ис уорганыгар, тымырга дьайан хааны эмиэ ыраастыыр. Дьокуускайга 203 түөлбэҕэ Качели атыы-эргиэн дьиэтин маҥнайгы этээһигэр баар Сиражем киин аҕам саастаах эрэ дьону буолбакка, оҕолору, эрдэҕэс саастаах оскуола үөрэнээччилэрин ыҥырар. Холобура, миссионерым көхсүлэргэ тартарбаттар дии, көхсүлэрэ ыалдьар. Манна үс быраабылата диэн оҕо үрдүгэ метр сүүрбэттэн саҕаланыахтаах сөп. Уонна хас баҕарар саастааҕа кэлиэн сөп. Ол иһин ыҥырыам этэ. Эбээлэр, эһээлэр, төрөппүттэр оҕолоргутун ити подростковый возраст диэн бар дии, оҕолоргутун аҕалан доруобуйаларыгар чөлүгэр түһэриэххитин сөп. Билиҥҥи олоххо бу офиснай үлэһиттэр олорон эрэ үлэлииллэр дии. Манна кэлэллэрэ олох туһалаах дии саныыбын. Хамнаныы олох төрдө эбит буоллаҕына, тоноҕос уҥуохтара хамнаныы төрдө буолар. Аппараат киһи тоноҕосторун нөҥүө сылааһы ыытан бары уорганнаргар, бүттүүн эккэр-хааҥҥар дьайан, чөл турукка тиэрдэр кыахтаах. Күн бүгүн тыа сириттэн кыһалҕалаах дьон киирэн эмтэнэ, туһана сылдьаллар. Сиражем компьютернай медицина аппараатын киинэ улуустарга эмиэ филиал быһыытынан арыллара күүтүллэр. Манна кэлэн бу эмтэнэ көннүктэрээччи. Хайдах эбит санаатын көмөлөөх дуо? Тулуйа киһи тулуйар эбит. Үчүгэй эмтэниэххэ сөп. Сиһин ыарытай, көхсүн ыарытар иккэм үчүгэй буолла. Дьоннор кэлэн эмтэннилэр. Бэйэлэрэ туругуйар туһаллар этэ. Бу аппарат туһунан биһиги дьиэ кэргэн куйаар ситимиттэн көрөммүт Ирина Владимировнаҕа чопчу сибээскэ тахсаммыт хакаастаан ылларбыппыт. Хакааспыт 10 күн иһинэн кэлбитэ. Билигин бу сотору кэминэн Сунтаар улууһугар филиал астаммыт үлэлиэхтээхпит. Маны сэргэ Сиражым Илбиэр аппарат Дьокуускайга третье поколение, ол эбэтэр алтыан биэстэттэн үөһэ саастаах аҕам дьоҥҥо диэн туһуланан арылынна. Аадырыһа Дьокуускай куорат Октябрьскай уулусса 25-игэр, Тиит Арыы атыы-эргиэн дьиэтин маҥнайгы этээһигэр. Илбийэр аппарааттан ураты сылааһынан илгийэр, утуйарга тэлгэнэр матараастар атыыга таҕыстылар. Бу кабинекка буоллаҕына үһүс поколениелар кэлэллэр. Укол кэлэннэр бу бу аппаракка, корейскай аппаракка кэлэннэр манна сытын эмтэнэллэр. Бу биирдэ аппарат буоллаҕына, холобура, саастаах дьоннор төрдү мүнүүтэ сытыахтарын сөп. Матрас буоллаҕына ититэр. Саамай ититэр дьон бу көхсүн барытын ититэр. Онон үчүгэй. Уонна айаҥҥа илдьэ сылдьарга. Манна били саамай тымныы тымныы дьибиһи дойдубут. Ол ол олорго бу үчүгэй оҕолорун сытыараллар. Холобура айаҥҥа табаһыттар, или ол булчуттар. Ол сыттахтарына бу бэйэтэ маны регулировкалаах. Бу бу кнопкатын баттыыбыт, баттаммытын кэннэ буолла маны ититэбит. Маны программатын була бэйэбит туруоран бирэбит. Илбээлэрэ манны төһөн итиитин, төһө намыһаҕын көрөннөр холбууллар. Онтугатынан үчүгэй. Уонна балаана бу туохтарга сүбэлиэм этэ. Бу хас биирдии дьиэҕэ син биир наадалаах, биһиги бу тымныы дойдубутугар. Сүрдээх үчүгэй Сережем хампаанньа матырааһыгар олоробун. Бу матыраас булаана ититэр эбит. Холобура, бары тыа сириттэн төрүттээх булахпыт дии. Онон мас дьиэҕэ олорор дьоҥҥо ордук үчүгэй табыгастаах эбит диэн мин сэргии көрдүм. Биһиги төрөппүттэрбитигэр ордук барсыыһы. Холобура, утуйуох иннинэ матырааһы сылытаммыт бэлэмниибит уонна дьэ сайынын холобура мас дьиэ уорааннаах буолар диэм. Маныаха бу матыраас олох киһини этин-сиинин ититэр эбит, онон олох тоҥуохпут суоҕа уонна оттон доруобуйаҕа үтүө өрүтэ үгүс. Күндү көрөөччүлэр, онон бу курдук Кореяттан кэлбит анал доруобуйаҕа туһуламмыт туһалаах аппараты бэйэҕитигэр туһаныҥ, туттуҥ, доруобуйаҕытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ диэн ыҥырабыт. Чэгиэн чэбдиги дьиэххэ наада диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон дьиэ ылан, квартира ылан баран ремоннуур, ремоннанар дьоҥҥо эһиэхэ тутуу якытты инжиниринговый компания көмө буолуоҕа. Бу туһунан, бу компания туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэ. Үтүө асырдынан күндү көрөөччүлэрбит, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Биһиги бүгүн тутуу ЕКТ диэн ааттаах инжиниринговай компания туһунан кэпсэтиэхпит. Кинилэр дьиэ өрөмүөнүнэн уонна интерьер дизайнынан умсугутуулаахтык дьарыктаналлар. Уонна бүгүн бэлэм буолбут квартираны көрүөхпүт иннинэ биһиги бу компания директориттэн Айхан Евгеньевичтан компания историятын туһунан кыратык сэгэтэн кэпсиэхпит. Айхан Евгеньевич үтүө күнүнэн тылыйаха биэрэбит. Аттан биһиги бу тутуу ЕКТ тэрилтэ дьиэ ремонунан дизайн интерьерынан дьарыктаммыппыт номнуо уонтан тахха сыл буолла. Бу үлэлиэхпит үлэбит тухары тыһыынчаттан тахха квартира ремоннаатыбыт, тыһыынчаттан тахха ыал дьиэтин ремоннаан, квартираларын дизайннаан, ремоннаан этэҥҥэ туттаран бу үлэлии сылдьабыт баччааҥҥа дылы. Төһө элбэх сакаас киирэр уопсанан дьоҥҥо төһө наадалааҕа эбит? Үчүгэй хаҥа туохтар ипотечнай программалар баар буоланнар иһин элбэх дьиэ тутуллар. Инньэ гынан элбэх квартира баар, элбэх киһи элбэх ыал квартира ремонугар наадыйар. Ол иһин тон хин элбэх үлэ баар диэххэ. Онтон бу квартираҕа бэйэтин кылаатын киллэрбит, үлэлээбит менеджер Евгений Ахтиянович мин аттыбар кэлэн турар. Үтүө күннэ. Үтүө күн Осман. Дьыкыдьык киэҥ-куоҥ сырдык квартираҕа киирэн турабыт уонна чуолаан этэр буллахха бу квартира төһө иэннээҕий, хас хостооҕуй? Бүгүн квартира икки хостоох, 61 квадратный метр. Иэннэрбит буоллаҕына акционный пакет талбыттара под ключ, онно барыта киирэ сылдьар материала, ремона барыта. Сааһылаан этэр буоллахха, бу үлэ хайдах барбытай? Бу от застройщика черновой этэ. Ону с нуля бартын хаҕалаабыппыт. Электрикатын полностью уларыппыппыт, сантехникатын уларыппыппыт, выравнивание стен, да, стенэтин көннөрбүппүт. Потолоктара натяжной потолок уонна перепланировка оҥорбут сорох хосторго. Клиент хаһаайыттар бары үчүгэйдик комфортно хатыллар. Төһө время барбытай? Где-то максимум дизайн проегын оҥоруоҕун, ремонт мин барыта үс ыйын үс ыйынан барыта түмүктэнэ үс ыйынан хаайыттар киирэллэр. Бу клиеннэр кытта үлэҕэ сүрүннээн туохха болҕомто уураҕытый? Оттон бастатан туран туох буллаҕа дьэ хас биирдии киһини ыалы аан бастаан бастатан туран биһиги баҕа санааларын истэбит. Холобур, хайдах квартираны баҕаралларын иһин тоҕо диэтэххэ дьон биһиэхэ кэлэригэр иһин токкуйдаах уже бэлэм туох эрэ маннык төбөтүгэр токкуйдаан дьиэтигэр дьонун кытта кэпсэтэн иһин сүбэлэһэн баран кэлэр. Ол иһин аан бастаан бастан туран ыйытабыт, тугу баҕаралларын ыйытабыт, хайдах бэйэлэрин дьиэлэрин хайдах көрөллөрүн, холобур, хас киһи олорор буоларын квартираҕа онтон барыта тутулуктаах. Ремону барытын оҥоробут, материалларбыт эмиэ барыта баар. Тендовойтан чистовой материалларбыт, ол эбэтэр ламинаппыт, плиткабыт, ааннарбыт, ваннабыт, иһин барыта киирэ сылдьар. Уонна бүтэһигэр дьиэни уйан тараан таххан барабыт. Дьэ уонна бу саха дьонугар көрөөччүлэргэ бэйэҥ үөрүүгүн тиэрдэргэ баҕайыста. Күндү олохтоохтор, Саха сирин олохтоохторо квартира ремонун эттэн маҕара буоллаххыттан биһиэхэ кэлиҥ, эрийиҥ, интернет ситимин нөҥүө саайпытыгар киирэҥҥит мин билсиэххитин сөп. Онно саайпытыгар холобур акционнай пакеттарбыт ааттара, уоллара, сыаната барыта уһурулла сылдьар. Уонна оннуттан телефон нүөмэрэ баар, онон эрийэҥҥит эрдэттэн суруттаран кэлэҥҥит консультацияҕа кэлиэххитин сөп. Биһиги үлэһиттэрбит эһигитин үөрүүнү кытта көрсүөхтэрэ уонна барытын чуолаан кэпсээн биэриэхтэрэ. Аха, дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит дьиэҕит уоккут табыгастаах, сылаас уонна сырдык үтүө буоларыгар аха, бу курдук өҥөлөрү көмөлөрү туһаныаххытын сөп. Биһиги Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһыны төрүттээбит, тэрийбит Николай Николаевич Тарскай быйыл үбүлүйдээх сүүс сыла манан сиэттэрэн Уус Алдаҥҥа киниэхэ аналлаах ыһыах ыһылынна. Онон дьэ ыһыах Саха сиригэр киэҥ физкультурнай хамсааһыны тэрийбит Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ сүүс сылыгар анаммыт үбүлүөйдээх ыһыах Уус Алдан улууһун Баатаҕайын нэһилиэгэр үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Ыһыах кэрэ-бэлиэ үтүө өйдөбүнньүк дьаһаллара Николай Тарскай төрөөбүт-үөскээбит, үөрэммит Чараҥай алааһыттан саҕаланна. Николай Николаевич Тарскайы үйэтитэр дьаһаллар өрө тутулуннулар. Уруккута барыллыалаах колхоз сиригэр-уотугар туруоруллубут Аҕа дойду Улуу сэриитин монумент стеллата Таарыска үөрэммит Чараҥай начальнай оскуолатын өйдөбүнньүгэ 4 сыллардааҕы ыһыахтыыр сир ыраастанан, реставрацияланан чөлүгэр түһэриллибит. Николай Николаевич Таарыскай сүүс сыла, онон бу дойдуга төрөөн-үөскээн ити оскуоланы оскуолаҕа үөрэнэн бүтэн бүтэн ити оскуолаҕа куоракка үөрэнэн баран онтон кэлэн ити оскуолаҕа үлэлээн ити оскуола аллара сыыр анныгар мин кыра оҕо сылдьан өйдүүбүн сыыр анныгар военнай спортивнай тренажердары оҥортообут. Олох билиҥҥи саныырбын армия хайдан баран көрбүппүнэн оруобуна армейскай туох барыта Тренажер площадка. Николай Николаевич Тарскай музейа баай дириҥ ис хоһоонноох экспонаттара болҕомтону тардаллар. Музей 1996 сыллаахха балаан ыйыгар аһыллыбыт Саха сирин маҥнайгы көлүөнэ бөҕөстөрө, учуонайдар, Тарскай дьиэ кэргэттэрэ ыалдьан махтал тылларын эппиттэр. Физкультура уонна спорт уһулуччулаах тэрийээччитэ, салайааччыта Николай Тарскай олоҕун, үлэтин сырдатар материаллар элбэҕи кэпсииллэр, билиһиннэрэллэр. Бу маннык үтүө киһи төрөөн үөскээн ааспыт эбит диэммин билбитим. Ол онон буоллаҕына ити 1994 сыллаахха били Тарскай аата чөлүгэр түһүүтүгэр материал хомуйбутунан барбытым. Тоҕус сылларга чөлүгэр түстээ дии. Онтон материал хомуйан баран 96 сыллаахха бу оскуола коллективын көмөтүнэн отон бу музей аспытым. Ити балаҕан ыйыгар күһүн. Дьэ онто олта отон күн бүгүҥҥэ үлэлии турар. Николай Николаевич Старскай аатынан Баатаҕай оскуолатын тиэргэнигэр дьоһун бүүс памятник аһыллыытыгар өрөспүүбүлүкэ салайааччылара санааларын кытта үллэһиннилэр, эҕэрдэлэрин анаатылар, махтал тыллары эттилэр. Өйдөбүнньүк бүүһү худуоһунньук скульптор Геннадий Оллонов оҥорбут. Художественнай кылааска үөрэммитим. Мухина Светлана Федоровна диэҥҥэ. Оннан оскуоланы бүтэрим, художественнай училищены бүтэрбитим. Людмила Даниловна Слепцоваҕа үөрэммитим. Уонна скульптураҕа буоллаҕына кини кэргэнигэр Петр Алексеевич. Николай Николаевич Тарскай бүүһүн памятник оҥорор туһунан идея хаһан киирбитэй? Отон миэхэ киирбэтэ, миэхэ просто оҥороҕун да диэн көрдөспүттэрэ. Үбүлүөйдээх ыһыах сахалыы сиэринэн-туомунан алгыһынан аһылынна. Николай Николаевич Тарскай биографиятын сүрүн оҥкуллара түһүмэхтэринэн кэпсэннилэр. Улуус 21 нэһилиэктэрэ спорка олохторун анаабыт бастыҥ спортсменнар, спортивнай дьиэ кэргэттэр хаамсан киирэннэр түһүлгэни киэргэттилэр, күүстээхтэр быһыйдар Илья оонньууларыгар күрэхтэстилэр, наҕараадалар туттарылыннылар. Түгэнинэн буолуо, бу биһиги улуу киһибит аатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр сыаллаах-соруктаах Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа иһинэн уһуллар документальнай киинэ оҥоһуллан бу сыл иһинэн түмүктэнэн дьон көрүүтүгэр истиитигэр тахсыаҕа. Бу курдук үтүө өйдөбүнньүк үлэлэр ыытылла туруохтара. Николай Николаевич Тарскайга анаммыт республика таһымнаах элбэх тэрээһиннэр, үгүс дьаһаллар ыытыллыахтара. Уһулуччулаах салайааччы төрөөбүт-үөскээбит Баатаҕайа Чэлгийэ хайдыаҕа. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Хас да сыл тохтоон баран ДСК оҥорон таһаарар тэрилтэ саҥа суолунан үлэтин сөргүтүөҕэ. Ол курдук аны Риастрой компания ДСК-ны бэйэтигэр ылла, инньэ гынан урут приватизацияламмыт тэрилтэ республика бас билиитигэр төнүннэ. Саха сиригэр бу бастакы түгэн буолла, билигин урукку оборудованиелары көрөллөр-истэллэр, ону тэҥэ тутууга сөптөөх панеллэри оҥорон оҥорор саҥа тэрили аҕаллылар. Ону таҥан бүтэрдэхтэринэ бу сыл үһүс кварталыгар тутуу матырыйаалын таһааран барыахтара. Россия күнэ дойду үрдүнэн киэҥник бэлиэтэннэ. Өрүүлээх тэрээһин Дьокуускайга Орджоникидзе болуоссатыгар ыытыллан, төһө да ардах түһэн, курулатан аастар дьон хотомуһунна. Тэрээһин кыттыылаахтарын Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев эҕэрдэлээн туран, Россия инники сылга сайдар кэҥиир суола чопчуламмытын, олоххо өссө саҥа национальнай барыллар киириэхтээхтэрин эттэ. Ити барыта хас биирдии дойду гражданина олоҕо тупсарыгар ананарын тоһоҕолоото. Бу күн Россия былааҕа күөрэччи көтөҕүлүннэ сценаттан ырыа-тойук ньиргийдэ уонна 14 саастарын туолбут оҕолорго пааспардары үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Арассыыйа күнүн көрсө киэн далааһыннаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Онтон биирдэстэрэ Кыһыл болуоссакка ыытылынна. Манна тыһыынчаннан киһи киэҥ хабааннаах кэнсиэри көрдө. Үгэс быһыытынан дойду сүрүн сыанатыгар Арассыыйа биллэр артыыстара кытыннылар. Бөдөҥ тэрээһини Саха сириттэн тиийэн эмиэ көрдүлэр. Саха сириттэн сылдьар биир дойдулаахтарбыт Москваҕа олорор олохтоохтор уонна пресс үлэһиттэрэ буоламмыт концерга билигин бу бараары турабыт. Төһө даҕаны ардахтаах күн буоллар, биһиги буолан настроениебыт үчүгэй, онон үөрэ-көтө концерга барарга бэлэммит. Быйылгы Дыгын оонньууларын боотурдара саҥа быраабыланнан киирсиэхтэрэ. Саҥа уларытыылары таас көтөҕүүтүн уонна оҕунан ытыы күрэҕэр киллэрдилэр. Чуолаан спортсменнар уруккутааҕар ыарахан ыйааһыннаах сымара тааһы көтөҕүөхтэрэ итиэннэ оҕунан ытыы күрэҕэр чуо сылга таппыттар очколыахтара. Онтон быйылгы Дыгын оонньуутугар күүстээх эдэр дьону кытта хаһыс да сылын кыттар Дьулустаан Ноговицын, Алексей Уваровскай утарыта көрсүһүөхтэрэ. Сыл биир чаҕылхай киирсиитэ Үс Хатыҥҥа кымыһы иһэр түһүлгэҕэ күнүс үс чаастан саҕаланыаҕа. Быйыл 60 уол кытынна, онтон 12 эрэ уол киирдэ. Онон эһиилгэттэн эмиэ Олимпийскай оонньуу курдук 16 киһини киллэриэхпитин баҕарабыт. Билигин федерацияны кытта мунньах буола турар. Хайдах гынаммыт бу отборун ыытан бу хайдах оҥороммутунтан эһиилгини күһүн уже мунньахтааммыт быһаарыахпыт диэммит хайыы. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Саха сирин фмсна сулууспалыһыттарыгар махтанабыт, онтон биһиэхэ олоҥхо ыһыаҕын көрсө диэн темалаах күн аайы баар темаҕа биһиэхэ кэлэн эмиэ тустаах ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Амма бастакы нүмердээх оскуолатын үлэһитэ уонна Амма бастакы нүмердээх оскуолатын Леонид Васильевич Киренскэй аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл салайааччыта Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Вера Нестеровна Бессоновна кэлэн ыалдьыттыыр. Вера Нестеровна үтүө хасарданан аха телевизорынан көрөөччүлэр. Үтүө хасарданан дьэ олоҥхо ыһыаҕа буолара баара хуоҕа аҕыс эрэ күн хаалла. Кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ бу Сахабыт сирин бары дьонун сэргэтин, ыалдьыттарын көрсөөрү бэлэмнэнэ сылдьаҕыт. Ону ордук чуолаан бу эн хайысхаҕынан музей түмэл үлэтин, бу Амма улууһун историятын көрдөрөр, сырдатар түмэл үлэтин туһунан дьэ кэпсиэххэ, сырдатыахха. Махтал. Бастатан туран бэйэм үлэлиир Леонид Васильевич Киринскэй аатынан музей туһунан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги музейбыт оскуола музейа. Ол эрээри сэттэ уонча сыл анараа биһиги иннинээҕи учууталлар, краеведтар бу музейга анаан экспонату хомуйан уонна 1963 сыллаахха бастакы экспозицияны туруоран тураллар. Билигин махтанах табыт оскуола директорын Иван Павлович Яковлевы, музейы туруорбут экспонаттары хомуйбут Маркел Тихонович Михайловы, Илья Савич Петрову, Евдокия Ивановна Бессонованы, Мария Михайловна Никитинаны. Иккис экспозиция 1996 сыллаахха турбута. Онтон бу сылларга бу музей үһүс экспозицияҕа бараары бэлэмнэнэ турар. Вячеслав Васильевич Яроев тупсаран кэҥэтэн оҥордо уонна дизайнер Елена Каган проегын оҥоро тураллар. Бу музей дириҥ ис хоһоонноох, элбэх сэдэх экспонаттаах музей буолар. Оройуоҥҥа эрэ буолбакка, республикаҕа кытта биллэр сүдү экспонаттардаах. Оннук эбит дьэ. Ото бу Амма түмэлин түмэлинэн сирэйдээн бу олоҥхо ыһыаҕар эһиги дьэ тугу ыһыаллаан хоруктаан дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөр билиһиннэрэр сыаллаах үлэлиһдьэҕит? Уопсайынан Амма сирэ-уота түҥ былыргыттан дьон-сэргэ олохсуйбут, тимири уһаарбыт, сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыт дириҥ баай ис хоһоонноох культуралаах, историялаах түөлбэ буолар. Ол туоһутунан археологическай раскопкалар түмүктэрэ уонна үйэлэртэн үйэлэргэ илииттэн илиигэ бэриллэн кэлбит былыргы дьон туттан туттубут сэбэ-сэбиргэлэ, туттар тэриллэрэ буолаллар. Өтөх төҥүргэстээх сур кэриэстээх уруккутун билбэт киһи инникитэ суох диэн санааннан халайттаран турамын билигин иитиитэ хумарабын. Хаскылага көрдүбүт. Былыргы бай экспонаттар бааллар иннэ саамай былыргы экспонат хайдаҕый? Саамай былыргы экспонаппыт кылыс. Бу сахалар аҕа ууһунан олорон туттубут, сэриилэспит тэриллэрэ буолар. Бу кылыс эр дьону чуолаан тимир уустарын улахан болҕомтолорун ылар. Уонча сыллааҕыта Борис Федорович Неустроев Мандар Уус кээмэйин, ыйааһынын барытын бэлиэтэнэн Баайаҕаҕа уус кыһатыгар копиятын оҥорон турар. Бу сылларга намнар үлэлэһэллэр уонна бэйэбит Амма тимир уустарын түмсүүлэрэ салайааччы Роман Александрович Алексеев бу тимир уустарын халайан улахан хамсааһыны оҥорон күстээхтик үлэлэһэн бу олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнээх тиийэн иһэллэр. Ол курдук элбэх тимир оһохторун туруордулар, тимири уһаардылар, былыргы тэриллэри тилиннэрдилэр. Айгын Уус Александр Терентьев, норуот маастара, бу кылыһы копиялыыр былааннаах сылдьар. Бу 1971 сыллаахха көстүбүт экспонат буолар. Амма совхоз рабочайдара, трактористар Павел Дмитриевич Борисов уонна Иннокентий Константинович Харитонов. От, от үлэтигэр сылдьан сынньалаҥҥа өрүс диэки бааһынанан хааман иһэн булан ылбыттара. Тахан кэлбит бэйэтэ Тахсан кэлбит. Легендата оннук. Онуттан Павел Дмитриевич тимиринэн уһанар, дьарыктанар эбит. Онньа гынан көннөрөн баран дьиэтигэр тиийэн тугу эрэ уһаныам, чапчыйыам диэн ууран туран баран, биир сыл буолан баран оскуола музейыгар Илья Савич Петровка аҕалан туттарбыт. Дьэ кырдьык сэдэх бу экспонаттардаах дириҥ историялаах түмэл эбит. Бу манна олоҥхо ыһыаҕар тиийбит ыалдьыттар ханна тиийэн көрүөхтэрэ истиэхтэрэ. Алгыс дьиэтигэр музей дьиэтэ буолан турар. Онно оройуон оскуолаларын уонна нэһилиэктэрин музейдара бары кыттыһан сэдэх экспонаттарбытын аҕалан туруорар былааннаахпыт. Онно бэлэмнэнэн соторутааҕыта сэдэх экспонат диэн выставка тэриллэн ааспыта. Бэлэмнэнии курдук. Оччотугар кэлэн көрүөхтэрин сөп диэн. Дьон-сэргэ кэлэн көрүөн сөп. Бу кылыһы кытта сэргэ Мээндигиттэн уонна Бөтүнтэн көстүбүт былыргы боотурдар батыйалара уонна үҥүүлэрин төрдө эмиэ экспозиция биир уопсай экспозиция буолан туруоҕа. Онон дьон-сэргэ болҕомтотун ылыаҕа. Онтон ол алгыс дьиэтигэр диэтин дии киириилээх буолуо дуу, Пушкинская карта үлэлиэ дуо эбэтэр ыалдьыттарга диэн. Пушкинская карта үлэлиир, киириилээх да буолуо, ханнык баҕар музейга киирэр курдук. Оттон күн бүгүн дьэ Аммаҕа бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарый? Иһин биир бары хас биирдии киһи маннык бэйэтэ эппиэтинэстээх, хобуотунньуктар даҕаны күүстээхтик ыытылла тураллар Амма сонуннартан диэххэ. Дьэ, бу күннэргэ Аммаҕа олох оргуйан олорор. Хобуотунньук бөҕө, сибэкки олордуута, ыраастааһын, кырааскалааһын, ону таһынан дьэ өлбөх дьону-сэргэни тумэн репетициялар, аһыллыы, күнү көрсүү бэлэмнэрэ буолан хас биирдии киһи, хас биирдии тэрилтэ үлэһитэ, бэтэрээннэр сэбиэттэрэ бары кыттыһан бэлэмнэнэ, дьону-сэргэни көрсөргө күүтэн олоробут. Бу Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатын иһинэн баар диэтибиттии түмэлбит аха оскуолаҕыт туһунан эмиэ кылгастык кэпсиэххэ. Биһиги оскуолабыт Владимир Галактионович Короленко аатын сүгэр. Бу полициялынай 1881 1884 сылларга Александр Третий ыраахтааҕы былааһын утаран биһиэхэ үс сыл политсыылкаҕа кэлэн олорон барбыта. Кини манна суруйааччы быһыытынан биллибитэ, арыллыбыта. Саха оҕолорун, аммалары ааҕарга, суруйарга үөрэппитэ, бэйэтэ чааһынай оскуола тэринэн. Атах таҥаһын тиргэ, оҕуруот аһын олордорго элбэх хоҕурууттан илдьэ кэлбит үөрүйэхтэрин барытын Амма дьонугар сэргэтигэр оччотооҥҥу олохтоохторго хаалларбыта. Оскуолабыт сүүс сааһын туолуута, ол аата 1968 сыллаахха бу Короленко аатын ылбыта. Бу ааспыт сылга, 2023 сылга оскуола 155 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Онон республика биир кырдьаҕас оскуолаларыттан биирдэстэрэ. Манна алта сүүсчэкэ үөрэнээччи, Аҕыс учуутал барыта холбоон үлэһиттиин 130, 104 дэн үлэһит бүгүн оскуоланы үлэлэтэн, оҕону иитэн-үөрэтэн олоробут. Сөп ыалдьыппытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны оттон көрдөрөр-иһитиннэрэр, уруккуну дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр үлэҥ алгыстаах, таарыылаах буоллун, өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк дабайыылары баҕарабыт. Уонна өссө даҕаны тус олоххор Дьолу-соргуну, доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт. Аха, Вера Нестеровнаҕа өссө төгүл махтал буоллун. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо дьоно сэргэтэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕар киирдэххитинэ дьэ Вера Нестеровнаны кытары бэйэтин кытары көрсүөххүтүн сөп. Онон дьэ Аммаҕа көрсүөххэ диэри диибит. Өссө даҕаны бу курдук ыалдьыттарбыт биһиэхэ күн хассын эмиэ кэлэ туруохтара. Онон хасыардатын биһигинниин бииргэ буоларгытын ыҥырабыт. Бүгүн көрөөччүлэрбит Кэбээйи улууһугар ыччат ыһыаҕа ыытыллыбыта. Ол туһунан Дьулус Иванов элбэх да элбэх сюжет устубута, ону түһүмэҕинэн көрдөрөн иһиэҕэ. Онон билигин Дьулус Иванов устубут сюжетын көрүөххэйиҥ. Кэбээйи нэһилиэгин уһун күн сиригэр Табыс республикатааҕы култуурунай үөрэтэр бэстибээлгэ кэлбит ыалдьыттары арчылаан, түптэ буруотун унаарытан ыраастаан саха сиэринэн көрсөллөр. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Бэстибээл үс күннээх, бастакы күнүн арыллыыта Хэлэлээн хаамыыттан саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ улуустар уонна куорат уокуруктарыттан 9 делегация кытынна. Үс сүүстэн тахса ыччат Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Сунтаар, Чурапчы, Дьааҥы, Хаҥалас улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан кэллилэр. Ону сэргэ 275 киһилээх алта ыччат уопсастыбаннай тэрилтэтэ. Фестивале Табыс делегация представлена в количестве 100 человек. Табыс бэстибээлгэ улуустар эрэ буолбакка, күн доҕоттор манна бу уопсастыбаннай түмсүүлэр эмиэ бааллар. Холобур, бу үлэ лааҕырын тэрийэр суут отряд командата ааста. Сибилигин бу манна үөрүүлээх аһыллыыта буола турар табыс. Многократный чемпион и призер Республики Саха. Ардыгар бары көр кулуу курдук көрөллөр, просто бырааһынньык курдук хайыллар. Онтон бу диэн эттэххэ биһиги улахан сыллаахпыт улуустарга бэйэлэрэ маннык кыайыылаахтар, геройдар үөскүүллэрин курдук кинилэри уруйдаан-айхаллаан улууска эмиэ сайдыахха сөп, улаатыахха сөп, бэйэни тонучулай эттэххэ самореализациялыахха сөп диэммит биһи бу сыалтан-соруктан туох баар мероприятиебытын оҥоро сатыыбыт. Онуттан бу баһылыктар интэриэһиргээтиннэр диэммит бириистэрбитин улахан гына сатыыбыт. Онуттан көхтөөх иһин биир туох киирсиилэр буолар буоллахтар этэ. Бэстибээл 1991 сылтан улуустарынан ыытыллар ыччат ыһыаҕын салҕыыр тэрээһин буолар. Табыс ыччат бэстибээлэ дойдубут президенэ Владимир Путин көҕүлээбит үөрэхтээһин национальнай бырайыак уонна Росмолодежь өйөөһүнүнэн ыытыллынна. Маннык бэстибээл тугу биэрэр ыччакка? В первую очередь биһиэхэ диэн үө дьаҥыларга патриотизм уонна именно туох бары бииргэ булунар диэн. Би муус устарга до этого наркытааччыбыт уже 2 года подряд былырын кыттыбыппыт уонна быйыл кыттыбыппыт. Быйыл уже бион биир кии булан кыттыбыппыт. Ол муус устарга иккис место ылбыппыт северный улус туох улустарга арктический улустарга. И получается биир баллны хотторбут булуннарга. Ол иһин дьигинэн туох кыыран баран кэлбиппит манна. Онтон туох кыайыахпыт диэн булуннара. И в итоге булуннарбыт туохтар оҕотох Арктикаттан бей булаллыбыт. Үчүгэй курдук. Бастакым. Туга үчүгэй? Это бу арыллыыта сценарийа үчүгэй. Табыс диэн тапта алға байыт ытык сиргин диэн буолар. Онтон бу табыс бэстибээл улуустарынан күрэхтэһиигэ кыайыылаах бу сабыс саҥа УАЗ массыынан ылыаҕа дьэ тыа иһигэр олох аата үчүгэй хэп массыына онтон бу этэргэ ылым көхтөөх ыччат манна тиэллэ сылдьан дьэ ханна баҕар кини талбыт сиригэр тиийиэн сөп бэл диэтэр бу олорор сирэ олбохторо олох халапааннаах тураллар олох кылабачыйа сылдьар наһаа үчүгэй хабыс саҥа массыынаны Ким ыларын олох сотору кэминэн биллэн турар биһиги билиэхпит. Билигин оттон бу арыллыы буолан бүттэ. Онтон национальнай көрүҥнэргэ күн доҕоттор эмиэ күрэхтэһии баар, бирииһэ эмиэ бодоччоҕус буолан биэрэр. Бу манна биһиги көрөбүт түөрт көлүөһэлээх квадроцикл уонна альфа итиэннэ бу ыччат ортотугар ордук болҕомтону тардар ураты дьэ омук туга мотоцикла эмиэ бириис быһыытынан барыаҕа. Соһуйдум. Үчүгэй баайтык барыта организованный эбит. Үҥкүүлээн, үөрэн-көтөн, флешмоб буола көрөргүт курдук. Оннооттон барыта үчүгэй булар не, өссө үс күн хонобут. Бэстибээл чэрчитинэн араас куонкурустар ыытылыннылар, ол курдук ыччат лидера Мисс уонна Мистер Табыс, Арассыыйа уонна Саха сирин историятын билиигэ викторина, бастыҥ бөҕөс спорт күрэхтэһиилэрэ, ыччат куолаһа ырыа күрэҕэ байыаннай эстафета, тэтим аныгы үҥкүү күрэһэ, оһуор-мандар оҥоһуктар быыстапка-дьаарбаҥка уонна үүн-сайын үксэт. фольклор көрүҥэр күрэх. Маны таһынан тэрээһиҥҥэ үөрэх чааһыгар Грант Росмолодежь федеральнай эксперт кыттыылаах семинар, онтон даҕаны атын араас хабааннаах тэрээһиннэргэ ыччаттар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Ханнык туох күрэхтэргэ кыттыбыттарын түһүмэҕинэн Саҥа күн биэриибитигэр сырдатыахпыт. Дьулус Иванов, Стас Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Кыахтыабыт тулалаабыт төрөөбүт дойдубун харас кэрэ сыытынан толорбут тулабын тапталлаах биэрэкпэр өр киирэн мин туруом Нүүйэчэн долгунугар сөтүөлэн сөбүкүөм Ортонаахарабын төрөбүт дойдобон олуун таптыыбын алгыспын аныыбын. Эдэр дьоммут ыал буолан дьоллоох туган Кира оҕо уруу аймах элбэтин үксэтин Ытыктаннын кырдьаҕаспыт уун үйэлэннин Кэскил кэҥэтин саргыбы салалыннын Ортомнаахарабын төрөбүт дойдобун олуун таптыыбын алгыспын аныыбын Ортомнаахарабын төрөбүт дойдобун үйэлэргэ сайдаҥын Үнэ үксү тупса тур, үнэ үксү тупса тур. Браво! Ирина Аксенова тылларыгар мелодиятыгар уонна Ирина Аксенова толоруутугар биһиги Ортон Аахара диэн ааттаах ырыаны иһиттибит уонна дьэ Ортон Аахара үбүлүөйдээх 100 сыла бу тиэмэнэн билигин аһаа ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Дьыл курдук Ортон Аахара 100 үбүлүөйдээх сылыгар анаан диэххэ уонна биһиги студиябытыгар ыалдьып мааны ыалдьып булан кэлэн олорор Ленскэй оройуонун Ортон Аахар нэһилиэгин аҕа баһылыга Алексей Тартыев. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан, хасырдан туран биэри билимнээччилэргэ ыҥырбыккытыгар махталбын тириэрдэбин. Онно оллаан түгэнинэн туһан туһанан сахам сирин олохтоохторун үрүҥ тунах ыһыахтар тэриллэн саҕалаабыттарынан самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Аха, дьэ, 100 сыллаах үбүлүйдээх бу нэһилиэккит үбүлүйдээх сыла буолар эбит. Онон дьэ, бу үтүө даатаннан эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Онно бастаан утаа дьэ бу Орто Наахара историятыттан билиһиннэриэххэ. Орто Наахара историятыттан кыратык быһатырдан кэпсиир буоллахха, Орто Наахара бастаан Мэйик Татакаан диэн ааттанар эбит. Онно улаанан Мэйик уонна Татакаан диэн тус-туспа нэһилиэктэр бааллар эбит. Ол 1900 онтон 1924 сыллаахха холбоһоннор Мэйик Татакаан нэһилиэгэ диэн буолбуттар. Онно ол хаҕана перепиһинэн тыһыынча күүс кэриҥэ киһи олорор эбит. Онно 11 колхоз тэриллэн үлэлии турбут. Онтон кэлин 1973 сыллаахха Ортонаахара диэн административный хынтыра Ортонаахара турарын Ортонаахара нэһилиэгэ диэн ааттанан билигин Ортонаахара нэһилиэгэр Чамча уонна Ортонаахара диэн бөһүөлэк икки бөһүөлэк биир нэһилиэктигэр олохсуйан олороллор. Олохсуйан олороллор. Аха. Ону булланан Ортонаахара Саха Саха сирин үрдүнэн Алтанаахара бар. Онон номох быһыытынан Наахара диэн кинээс кэлэн олохтообут орто уола Ортонаахара олохсуйан хайабыт. Урут эмиэ мэйиктэр диэн эбит чуон. Мэйик, мэйик эмиэ аҕа чуон да. Историята хэдигирдик буолар эбит, онтон дьэ күн бүгүн нэһилиэк улуус хайдах олоророй? Күн бүгүн нэһилиэк оттон тыа дьонун быһыытынан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар сылгы иитинэн, сүөһү көрүүтүнэн. Оннуттан биһиги Ленскэй оройуона промышленнай оройуон буоларын иһин эдэр ыччат үксүн промышленностька үлэлии сылдьар. Алроса, Сургутнефтегаз, уонна Газпром тэрилтэлэргэ элбэх эдэр ыччаппыт үлэлии сылдьаллар. Хас нэһилиэнньэлээҕий, саҥа тутуулар, суол-иис? Нэһилиэнньэ нэһилиэнньэбит ахсаана эппитим курдук Чамча уонна Ортонаахара бөһүөлэктэн турар нэһилиэкпит онно оллаанан уопсайа 600 таха олохтоохпут. Суол-иис оттон оройуоммутуттан чугас сытабыт 60 километр моста буолбут круглогодичный диэххэ Вот. Оннуттан олохтоох нэһилиэнньэ тугунан дьарыктанатын тыа дьарыктан диэтин өссө оттон общественнай хамсааһыннар общественный хамсааһыннар чааһы буоллун культурнай да буоллун оскуолаҕыт вот икки школалаахпыт икки оҕо уһуйаана бар икки культура киинэ оннуттан киэҥ туттар ансамбльлардаахпыт ЕИ международный гран-при кыттыылааҕа руководителя Терешкина Анета Андреевна, уонна Арылы ансамбльлаахпыт, ол Арылы ансамбльбыт Кусатова Зинаида Никентьевна, Ленскэй оройуонугар биир соҕотох мужской эр дьон ансамбле бар, Айан диэн ансамбль. Вот. Сөп. Онтон дьэ үбүлүйдээх сүүс сылгытыгар туох тэрээһиннээх, оттон бэлэмнэнэн аҕай дьэ бу улахан даатаны көрсөөрү сылдьаргыт буолуо дии. Оттон биһиги бу юбилейбитинэн бэстээн оройуоммут баһылыга уонна депутаттар көҕүлээһиннэринэн 4 4 мөлү кэриҥэ курдук мөлүйүөн бэриллэн, оттон үлэҕэ диэн үксүн үлэҕэ тутууга тутууга благоустройствоҕа көрүллэн тон быйыл үлэ бөҕөтө хамнаныы бөҕөтө буола турар. Ол курдук летний водопровод оҥорооһун, аҥас тыаллары тупсарааһын, ыһыахтар ирбитин ремонт диэбит. Ол курдук таҥас тигээһинэ, культурнай кииммитигэр хаҥа музыкальная техника диэххэ, аппаратура, мебель диэбит курдук. Барыта сэргэх сөргүтүү сөргүтүү диэбит. Үлэтигэр бара буллаан. Онно буллаанан бу 1909 сыллаахха биһиэхэ улахан урусхаллаах уу тахха дьуйта. Онно буллаана ханаттан ааһар буллахпытынан уонна Онно Попов Анатолий Тарасович диэн биһиги киэҥ туттар убайбыт, Оһаҕана Удачнинскайдааҕы хайыны байытар комбинат директорынан үлэлээн олорон кини хаҥа оскуола туттаран, бэйэтин дойдулаахтарыгар күүс-көмө буолан, Ленскэй оройуонугар элбэх күүс-көмө буолбута, онон махталбытын тириэрдэбит киниэхэ. Сөп, дьэ уонна түгэнинэн туһанан биир дойдулаахтаргар ыҥырыы эҕэрдэ тылгын. Онто түгэнинэн туһанан Ортонаахрам нэһилиэгин олохтоохторун, төрүттээх дьоннорун барыларын үс сыллаах үбүлүөйбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, кэлэн төрөөбүт дойдубутугар ыалдьыттыыргытыгар, дьоҥҥутун сэргэҕитин кытта көрсөн үөрэ-көтө кэпсэтэргитигэр. Онно бар бары кэлэн. Оннук дьэ махтанабыт Алексей Эдуардовичка уонна Орто Наахара нэһилиэгин олохтоохторугар нус бараан бырбааччы олоҕу баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит икки чаас устата биһигинниин бииргэ олукутугар махтанабыт. Таһаарыылаах күнү, күҥҥүт көдьүүстээх, кыайыылаах-хотуулаах буоллун диэн алгыс ылбытынан Үтүө күнү баҕарабыт. Саҕалаабыккыт бүгүн үтүө түмүктээх эрэ буоллун. Уонна күннэтэ Саха телевидениетэ бииргэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.